Ассаламу гӀалайкум, диналъул вацал, тӀаде рагьарал гьалбал, цинги росу жамагӀат. Жакъа гьаб нилъер данделъи мажлис даража тӀадаб СагӀид-афанди гьаниб гьума, гьаниб гӀодов чӀараб, гӀодов кӀусун, цинги хабарги бицан, росулъе гьевусун гьадинаб сирахаталги ккун, дугӀаги гьабун, цинги гьаб жуги гьаниб гьелдалъа гьаниб салават маму хӀудур росулъа умумул женел. Гьанже гьел цинги себеб бицине бараб нилъер рагӀаде бах ухутӀа гьанже жагӀад 40 сон бана, 21 декабрь, октябралъ 40 сон бана буго. Ва гьал моцӀазул ва гьо ШагӀбан бащалъур сураялъун гьаб букъул календаралъа рекъон гьаб, цинги гьо 21 октябралъун 40 сон бана буго. Валъ бугосин жагӀад гьаниб данделъун. Гьанже Аллагь разилъе гьаниб регьарал, Аллагьас гьезул баракат шабагӀатги щваги нилъее усарзабазул. Гьанже гьаб цадахъ гьаб бачри рагӀи кьураб буго нилъер районалъул имам ГьитӀинов МухӀаммадид, бачра гьаб буго гьаб мажлисул гьаб. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, баркула киназдаго гьаб баракатаб, цинги рохалилаб данделъи, гӀидил абизе бегьилалда, щайгурелъул, цинги лъикӀал чагӀи рехсолеб мажлис, цинги гьеб мажлисалде рахӀматал, баракатал рещтӀунилан буго, цинги нилъеца жодор рехсей гьабуралъун ругел чагӀи, цинги рехсей гьабурал аскӀоб гьаб мажлисалде рачӀинги гӀахьаллъиги хӀакъаб жо буго. Гьев СагӀид-афандиясул, къаддасаллагьу сиррагьу, бицине кканани, гьелъул, гьев СагӀид-афандиясул къадруги даражаги нилъеца бокьа-бокьарав чиясда бицун бажаруларо. Гьев вуго хасаб макъамалъул чи, цинги гьеб хиралъиялъул, агьлуялъул хиралъи, даража, жодого релълъараб даражаялда буго, чагӀазда гурони лъаларилаб буго. Цинги гьев щиб даражаялъул чи СагӀид-афанди, къаддасаллагьу сиррагьу, вукӀаравали бихьизабулеб буго нилъер силсилаялда ругел тӀолго кӀудиял чагӀазе гьев СагӀид-афандияс кьун бугеб къиматалъ. Щивав устарасул тӀабигӀатал рехсон, гьесул хиралъаби рехсон, манакъибал рехсон, назмабил авел тӀохьода СагӀид устарас, къаддасаллагьу сиррагьу, цинги баян гьабун буго. Гьелъ бичӀчӀулеб буго МахӀмуд-афандиясулги, Сафула-къадиясулги, ХӀасан-ХӀилмиясулги, киналго силсилаялда ругел чӀахӀи-чӀахӀиял къутӀбабазул, цинги тарих гьесда рехсезе лъаялъ, цинги гьезул заманаялда жив вижунги гьечӀеб хӀалалда, гьелъ бихьизабулеб буго нилъеда гьесул къадруги, къиматги, даражаги. Аллагьас жакъа гьаб мажлисалда нилъ данделъарал гӀадин, гьев СагӀид-афандиги вокьун, цинги метерисеб къоялъ аварагасул ливаул хӀамдалда гъоркь гьев СагӀид-афандиясда нилъ тӀаде рахъинеги гьалеги, гьесул баракат, шафагӀат щолезеги Аллагьас нилъ гьалеги. Гьев СагӀид-афанди, къаддасаллагьу сиррагьу, цинги гьесул хӀакъалъулъ бицине ккани, нижеда гӀемераб жидеда лъаларо. Цинги тӀохьода хъван бугеб, добаса гьаниса рагӀараб жоялдаса дагьаб-макъаб баян кьелаха. Ва СагӀид-афандиясул гьавураб заман, къаддасаллагьу сиррагьу, ва паспорталда хъвараб къайда рагӀулаха, 37-абилеб соналъул 21-абилеб октябрь. Гьанже гьеб цебе заманаялда, цинги къайда букӀун буго гъозул, цебе ккараб къо хъван толеб букӀун буго ба. Гьанже гъов тарихал бахъун паспорталда хъван бугеб жоялда рекъон, 40 сон бай кколеб буго жакъа СагӀид-афандиясул. Гьанже гъов инсуца хъван бугила Къуръаналда рагӀалда цере цӀаларал чагӀаз, гӀалимзабаз, цинги гъоз жодорго Къуръаналда цебе, тӀохьода цебе, жилдалда жодор лъимал гьарураб заман хъван батула киса-кибего. Гьанже инсуца хъвараб тарих рагӀула гьесул, бусурман тарихалъул 1334-абилеб соналъул, цинги барааталъул сордо, 15-абилеб ШагӀбаналъ гьавулина СагӀид-афандилан. Цинги гьелда рекъон хӀисаб гьабураб мехалъ, ХӀамзаевасул тӀохьодаги хъван буго, гьев гьавураб заман 1935-абилеб соналъул 11-абилеб ноябралда данде баккулеб буго хӀисаб гьабураб мехалъ. Цинги гьев СагӀид-афанди, къаддасаллагьу сиррагьу, гьитӀинаб къоялъ нахъе гьев ШагӀбан бащалъараб сордоялъ гьавиги ва цинги инсанасул гӀумруялъул къисмат хъвалеб, цинги гьеб сордоялъ гьави, цинги гьелда жаниги буго хасаблъун бугеб хӀикмат, гьев баракат бугев чи вукӀиналъе. Цинги абулеб буго СагӀид-афандиясул инсуца, ГӀабдурахӀманица, Ясинги лъабго Ясинги цӀалун, гьесие дугӀа гьабунила гьеб сордоялъ, цинги гьев гӀилмуги бугев, гӀамалги бугев, битӀараб нухалде халкъги тӀобитӀулев гӀалим гьесул вахъинавигилавун Аллагьасда гьаранилавун. Йиго СагӀид-афандиясул эбел, цинги, къаддасаллагьу сиррагьу, мунагьал чурай ГӀаишат, йиго ГӀуриса кӀудиясухъе арай, гьесул мурид вукӀун вуго, гьедин кӀудияс бицунеб нилъеда гӀемер рагӀараб, мажлисалда рагӀараб жо буго гьеб. Цинги ва гьитӀинаб къоялъ нахъего СагӀид-афанди, къаддасаллагьу сиррагьу, кутакалда ва лъималазда гьоркьоб тӀабигӀат батӀияв, гӀодове виччарав, цинги гӀамал берцинав, кӀудиязул адаб-хӀурмат бугев, цинги гьитӀиназда гурхӀел гьабулев, цинги киданиги кьуралъунги рагӀи гьитӀинаб мехалъго кколев цо къартӀараб гӀамалалъул чи вукӀун вуго. Цинги 7 сон бараб мехалъго, гьел кӀудиял чагӀазул, гӀемерисезул тарихалде раккараб мехалъ, Аллагьасул щиб хӀикмат букӀунилан лъаларо, цинги аварагасулги буго гъодин, гьезул тарихалде раккараб мехалъ, эменги хун, эбелалъул тарбиялде ккун ругел гӀемерисел. Цинги СагӀид-афандиясулги, къаддасаллагьу сиррагьу, 7 сон бараб мехалъ, эмен хун вуго гьесулха. Гьанже гьитӀинаб къоялъ нахъего СагӀид-афанди хӀалал-хӀарамалда гьоркьов гӀорхъи чӀвалев, цинги Аллагьасда хӀинкъарав, цинги гьагъадинав вукӀун вуго. Гъодинаб жоялъе цинги хӀужалъун бихьизабулеб буго, гъо гьитӀинаб мехалъ, гъо гьитӀинаб заманалда колхозалъул ахикьа рачӀунелъун руччабаз, цинги гъосие кьуралъун бугеб хоб кьураб мехалъ, гъос гьеб кваназе инкар гьабун кванан гьечӀо. Гьелда хадуб гьев щайила дуца кваналарел абураб мехалъ, гъос абун буго, гьебила кваназе хӀарам бугилавун. Цоги Гелбахъалде ролъалда хадув ун вукӀарав СагӀид-афанди, къуддиса сирругьу, рокъове щвараб мехалъ, цинги Аллагьасда хӀинкъиялъул кутак чиясул, цинги хьитал рахъараб мехалъ, хьитине ккун ратаралъун ругел мугьал, гьел жал нахърусинеризе, бетӀергьабазухъе кьезе ине кколила абун лъугьун, хӀалица уговорить гьавизе ккун вуго гъов инчӀого вукӀинаха. Гьагъадиналъун ругел лъугьа-бахъинал СагӀид-афандиясул гӀемерал руго. АхӀмад-афандияс бицунеб рагӀана, къаддасаллагьу сиррагьу, армиялда вугеб заманаялъ СагӀид-афанди вукӀун вуго, цинги цо телефоналда, связалда хурхараб хӀалтӀуда вукӀараб къайда буго, цинги ахӀун вачӀун гъов командиргун бухьен гьабейилан абураб мехалъ, гъос вачӀун-вачӀун гъов, къагӀида гьечӀха гӀурусазул, цинги гӀарабазулги буго гъодинаб къагӀида, кӀалъалеб мехалъ цо тӀадегӀанав чиясда кӀалъалеб мехалъ «вы» абун кӀалъазе къагӀида буго, адаб гьабулеб къагӀида. Цинги гъов СагӀид-афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, абураб куц буго гъов чиясда, цинги мун тебеял абураб лапсалда абун къагӀида гъосда мун кӀалъазе ахӀулев вугилавун. КӀалъан вахъараб мехалъ, дов чияс абун буго, чӀахӀиязда кӀалъалеб мехалъ дила на «вы» обращаться гьаризе кколилавун. Гьелдаса нахъе абулеб буго, гъов мехалъ гӀалимги гурев, цинги шайихги гурев, гӀадатияв армиялда вугев солдатасул гӀакълуялъул камиллъи бихьизе, гъолдаса нахъе лъидин хунниги кӀалъалеб мехалъ СагӀид-афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, «вы» абун кӀодо гьариялъул лапс абун гурого, жеги гъосда данде кӀалъан гьечӀо СагӀид-афанди. Гьагъадин бихьа-бихьараб жоялдаса цинги жиндиего гӀилмуги гӀакълуги босизе тадбир бугев, гьунар бугевлъун цинги гъов гӀун вугоха. Гьанже гъов тӀарикъат босараб мехалъги, ХӀасан устарасул тӀохьдузда хъван батула, Аллагь тун батӀияб жо тарав чи вугила муридилавун. Нилъеда бихьула гъосул тарихалда жинца хъвараб бакӀалдаса бичӀчӀулеб буго, цинги Шазалияб тӀарикъат кодоб босараб мехалъ букӀарабщинаб гӀиги лъугӀизабун, гъовда тӀаде гъов вуссун вугеб куцги, цинги гъосул гъолде кьун бугеб кӀварги. Цинги гъол кӀудиял чагӀазул тарих кӀалъалез бицина лъалез, цинги Аллагьас нилъее гьев СагӀид-афандиясул баракат камун нилъ кидаги тогеги. Цинги ХӀасан устарас, къаддасаллагьу сиррагьу, гъосул заманаялда мужаддид абун ХӀасан устарасда абулеб гӀадин, гьав СагӀид-афанди, къаддасаллагьу сиррагьу, ас тӀарикъатги, динги, шаригӀатги кинабниги жо цӀи гьабуралъин гьесда бихьулеб жо буго. Цинги дуниялалда тӀадго СагӀид-афандиясул къадруялдалъун Дагъистаналъул цӀарги рагӀана, цинги тӀолго халкъаз гьев цинги кӀодоги гьавуна. СагӀид-афандиясул духтузул хӀакъалъулъ цо нухалъ ГӀали-афандигун данделъараб мехалъ, ГӀали-афандияс абуна: «Валлагьила, жинда лъан букӀарабани дила СагӀид-афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, гьал тӀухьдул хъвазе рукӀин, жиндица гьаб гӀараб гӀилму цӀалилароанила». Цинги гъос гъоб абиялъе гӀиллаги, фикъгьиял какалда хурхарал рукӀаниги, гӀакъидаталда хурхарал рукӀананиги, цинги Аллагь цо гьавиялда, иман-исламалда хурхарал рукӀаниги, Къуръаналъул ахӀиялда, Къуръаналъул тафсириялда хурхарал рукӀананиги, щибниги жо чиясе камураб жо тун гьечӀо, СагӀид-афандияс нилъее баян гьабун гурого. Гьесул тӀухьдузда жаниб цинги гӀилму цӀалулел чагӀазда гӀараб тӀехьалдаса босизе кӀоларелъун бугел пайда, гӀилму цӀалулел чагӀаз гьесул тӀехьалдаса босулеб жо берда бихьараб жо буго. Гьесул тӀухьдул цӀалиялдалъун, гьезул тадрис гьабиялдалъун, гьел вагӀза-насихӀаталда хӀалтӀизариялдалъун гьезаса пайда босарал гӀалимзабазул цинги хьвада-чӀвадиги, вагӀза-насихӀатги, гъоз гьабураб вагӀзаялъул хӀасилги берда бихьулеб, халлъулеб жо буго. Гьединлъидал цинги нилъее тӀокӀаб жо гьечӀонаниги, гӀеларищ пайдалъун жагьилав, гӀалимав, батӀа гьечӀого кинавниги чияс пайда босулеб куцалда баянги гьабун, Къуръан-хӀадисалъ магӀна нилъеда цебе эслъун букӀин. Аллагьас гьесул баракат-шапагӀат камун нилъ хутӀугеги, гьанже нилъеца цо дагьаб кӀалъай гьабизе рагӀи кьела ТӀидиса Ибрагьим Халил МухӀаммадие. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الحمد لله على نعمة الإيمان. الحمد لله على نعمة الإسلام. الحمد لله على نعمة الإحسان. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, гӀенеккарал диналъул яцал. Аллагьас нилъер мажлис къабулаб, баракатаб мажлисун гьабеги, азар-азар квешал мажлисазул кафаратлъун кколеб мажлислъун гьабеги. Амин. Гьадинаб лъикӀал чагӀи рехсолеб бакӀалда Аллагьасул рахӀматал рещтӀулин абун буго, Аллагьасул рахӀматал рещтӀулеб баракатаб мажлислъун гьабеги нилъер гьаб. Гьанже нилъер бицен бугелъул, жинда баракат щварав СагӀид-афандиясул хӀакъалъулъ. Нилъеда гьесул бицунеб хӀал кӀоларо. БетӀер МухӀаммадица абухъе, кӀудиял чагӀазда гуронани гьезул къадруги къиматги лъаларо. Гъол лъалел чагӀи батӀиял руго. Аллагьас гьезул адаб цӀунизе нилъее тавфикъ кьеги. Дица бицила цо дагьаб дирго ккараб, е дарслъун лъугьараб, гьединаб цо лъугьа-бахъинал. ТӀоцебе 1987-абилеб соналъ гӀилму цӀалулев ТӀелекь вугев чи дун, жиндир мунагьал чурав ГӀамирханил ГӀабдуллагьгун цадахъ щвана кӀудиясухъе. Гьеб мехалъ дагьал чиги рукӀана. Ругонаниги цӀакъ мухӀканго кӀудияс цӀехана. Щиб кин гӀилму цӀалулел ругин, школалдаги цадахъ цӀалулел ругин абураб мехалда, валлагь, лъикӀ, дир лъимал, лъикӀ, жакъа къоялъ хӀукуматалъул цӀалиги, гӀилму цӀалиги цадахъ бачизе кколин абун бицана кӀудияс. Гьанже нилъеда бихьулеб буго жакъа къоялъ, хӀакъикъаталда цохӀо гӀилму цӀалун чӀечӀого, гьаб хӀукуматалъул лъайги цадахъ бачизе ккей. Гьелъул кӀудиясул баракаталдалъун ЧӀикӀаб росулъ рагьараб исламияб институт, гьединго теологиялъул институт цадахъ кӀиябго малъулеб. Гьеб гуребги Дагъистаналда гьесул баракаталдалъун, гӀелмуялда гьесул букӀараб рокьиялдалъун рагьаращинал мадрасаби, гьелъул филиал, гьелъул баракат, гьаб Дагъистаналда исламги, тӀарикъатги цӀунизе ва вагьабиязул фитнаялдасаги халкъ цӀунизе, гьелъул нилъеда бихьула кигӀан кӀвар кӀудияс кьурабали. КӀудияс абулаан, гьаб мегӀергӀанасеб месед букӀараниги, жинца гьеб мутагӀилзабазе кьелаан абун. Закаталъеги бищун мустахӀикъал чагӀи мутагӀилзаби ругел абулаан. Хадув цо нухалъ кӀудияв больницалда вугеб мехалда щвана кӀудиясухъе ваккизе. Гьевги букӀана 85 ичӀабилеб сон дун мединституталда цӀалулеб заман букӀана. Жиндие кутакалда тохтурзаби рокьулел абуна, дугӀаги гьабуна. Хадуб гӀилму цӀалулеб, щиб цӀалулеб абураб мехалъ Бидаятул Гьидаят цӀалулеб заман букӀана, мунагьал чурав гӀурус гӀалим МухӀаммад ХӀажиясухъ. Ва кутакалда вохана, гьеб имам Гъазалиясул цо хӀарп букӀунарила гӀодоб рехизе жо. Кутакалда гьеб цинги ИхӀяалги, илда цӀалиялда тӀадчӀей гьабейила абуна, жиндие цӀакъ бокьулеб тӀехь бугила гьеб Бидаятул Гьидаяти абуна кӀудияс. Гьеб мехалъ цо 30 гъурущ гӀарацги кьуна, дица босуларого, студент вугев чиясе гъоб гӀемер жо букӀинарищха, босуларого бугеб мехалъ абуна, дуда гьаб кьелилан букӀинчӀо гурила ракӀалда. Гьаб Аллагьас кьураб жо бугила, босейила гьабила абуна, кьураб гьадият босизе суннатаб бугилаги абун. Гьединго Ассаламалда бетӀерав редакторлъун хӀалтӀулеб мехалда гӀемер щолаан кӀудиясухъе, гӀемераб суалал данде ралаан. Устарзабазул хӀакъалъулъ хасаб колонка букӀана машаихзабазул. Гьениб цинги нилъер машаихзабазул гӀемераб кашфу-караматалъул, цоги-цоги жоялъул букӀиналъул кӀудияс абуна, гьеб кашфу-караматалдасан щибго пайда букӀунарила, нилъее къваригӀараб жо бугила истикъамат, витӀун хьвади, шаргӀалда рекъон, шаргӀалдаса кьуричӀого. Бицулеб каламалъулъги, гьабулеб хьвада-чӀвадиялъулъги шаргӀалда хьвади, гьеб бугила бищунго кӀудияб карамат шайихасул. Дун воржананиги, чверданани, щугӀа гӀадин лъел чверданиги, гьелдаса щибила бугеб пайда муридасе? Пайда бугила витӀун хьвадиялъул. Дуца газеталда лъолеб мехалдаги, гьез халкъалъе тараб васиятал, гьезул хьвада-чӀвади, гӀадамасе мисал босулеб жо лъейила абуна. ХӀакъикъаталда, гьелъ рахъалъ бищунго, гьеб кашфуялдаги, цоги-цоги жоялда дандеги гӀемераб жо кӀудияс нилъеда бичӀчӀизабуна. Гьеб гурин мурад, шайихасдаса мурад истикъамат букӀин, шаргӀалдаса кьуричӀого хьвади, муридзабазе гӀемераб васиятал гьаруна кӀудияс. Цо нухалда хатмаялда ругеб мехалда, хӀежалда ругеб мех букӀана гьеб. Гьеб мехалъ гӀемераб хабар ккана тӀарикъаталъул хӀакъалъулъ. ТӀарикъаталъ гьеб бакӀалда абуна кӀудияс, тӀарикъаталъул натижа хӀасуллъизе кканани аслу бугила устарзаби рокьиги ният бацӀцӀалъиги. Гьеб мехалъ кӀудиясул ГӀабдуллагьги вукӀана аскӀов, гьес абуна, гьел устарзаби рокьизе ккани щибила гьабизе кколебил абунха. Гьеб Аллагьас кьей бугилаха, амма нилъеца хӀаракат бахъизе кколилаха, гьел рокьизе кканани устарзабазул тӀахьал цӀализе. Жиндие кутакалда бокьула тӀарикъаталъул тӀахьал цӀализе ва ХӀасан Афандиясул тӀехь гьелде гьетӀун, гьадин цо басриял тӀахьазда хъищулаго, бащдаб къо иналъул бицана эхетарабго гьагъаб тӀехь цӀалун ватанила абун. Гъоб жо хӀакъикъаталда Аллагьас кьураб рокьи буго, амма рокьизе ккани нилъеца хӀаракат бахъизе ккола кӀудиял чагӀазул тӀахьал цӀализе. КӀудиял чагӀазул тӀахьал цӀаличӀого нилъее кӀудиял рокьуларо, устарзаби рокьуларо, устарзаби рокьичӀонани нилъее аварагги вокьуларо. Гьединлъидал гьезул тӀахьал цӀализе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьединго кӀудияс нилъеда бицана, цо тӀехьалдаги хъван буго, тӀарикъаталде унел гӀадамазул букӀунила лъабго тайпа бугила тӀарикъат босизе рачӀунел чагӀи. Цо ругила дуниялалъул мурадазда, хӀалтӀи-хъулухъалъул, даран-базар данде вилълъиналъул, унта-щокълъи нахъе босиялъул нияталда устарасухъе хьвадулев чи. КӀиабилев чи абунани, гьев вугила, валлагь, дир мадугьалги ана, дир гьудулги ана, дунги инчӀого гӀеларо абун арав чи. Лъабабилев вугила Аллагьасе гӀоло, Аллагь лъай тӀалаб гьабун арав чи, гьев вугила хӀакъикъияв мурид. ХӀакъикъаталда гьедин гьечӀищха гьеб? Аллагьас нилъ хӀакъикъияб къагӀидаялъ устарзабазухъе хьвадулел, Аллагь разилъи тӀалаб гьабун унеллъун ратаги. Цоги цо нухалда цадахъ машиналда рекӀун унаго, кӀудиясда цо кӀудияб мина бихьараб мехалда абуна кӀудияс: «Валлагь, гьаб лъикӀаб мина букӀанила, гьаб жеги къачӀанги бугила, гьаб гӀараб кирпичалъ берцинги гьабун бугила. Гьаб хӀакъикъаталда гӀемерисеца ралел гӀадамал ругилаха рияалъе гьабулеб жо. Астагъфируллагь», – ила абуна, сагӀат ракӀалдацин ккезеги бегьуларилаха жинда, бадибчӀвай бачӀунилаха жинда. Валлагь, цо мисалалги рачана, жив вукӀанила, жер росулъ цо кӀиго дибир вукӀанила, дибирлъиялдаса шагъадулев. Гьеб мехалъ жинда ракӀалде кканила, кин бегьулеб дибирлъиялдаса чи шагъадизе, Аллагьасда цебе гьагъадинаб кӀудияб жавабчилъиги букӀаго. Гьагъадин ракӀалде ккараб мехалъ, заманго иналде гьав кӀиго дибирги хун, лъагӀелалъ жинда кканила дибирлъи гьабизе. Цогиги абуна, цинги гьав Гажи Махачев вачӀараб мехалда, гъосул охранаялъул БукӀанила кӀудияб охрана, гьаб охранаялъ гӀадамал цӀунуларелъи, гьаб жо лъазе лъаларищилаха нилъеда. Хадинда ракӀалде кканила гьанже дида хадуб ругелаха гьал чагӀила абуна кӀудияс. Жинда ракӀалде ккецин бегьуларила абун, гьеб нилъее бугеб мисал буго, цинги гӀадамасда ракӀ белъи, Аллагьас нилъеда бадибчӀвай бихьизабула, нилъеда бихьичӀони нилъер лъималазда, наслабазда бихьунги бихьичӀого толаро. Бицизе жо гӀемераб буго нилъер кӀудиясул. Бищунго кӀудияс нахъе тараб жавгьар, кӀудиясул тӀахьал цӀали, гьелда тӀадчӀей гьаби, кӀудиясул васиятал тӀуразе гьари. ГӀемер абуна кӀудияс къун бергьа абун. Цинги жив кидаго гьедин къезе чӀанила, жинда гьелъулъ лъикӀлъиги батанила абун. Гьединго муридзаби вацал гӀадин рукӀин, цоцазда гъорлъ гьуинлъи. Гьелги нилъее кӀудияс гьарурал васиятал руго. Хасго живни пегьав чи вугила, дида хадур ругезул гӀаги адаб гьабейила абуна устарас. Къудисеру, нилъеца гьанже нахъа ругел Аллагьас нилъее тарал, гьес нахъе тарал варисабазул адаб кквезе, адаб цӀунизе, гьез малъараб гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъер киналго гьанир рачӀаразул мажлисги къабул гьабеги, зияратги къабул гьабеги, я Аллагь. Аллагь разилъаги. МухӀаммад ГӀариф афанди, къаддасаллагьу сиррагьу, ЧӀикӀаб росу рагӀалдасан унаго, цинги МухӀаммад ГӀариф афандияс цадахъ вукӀарав гӀаркьухъан Насрулла хӀажиясда абун буго, ЧӀикӀабги бугила нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, расил абун. Гьеб загьирлъараб заманги бачӀунеб бугила абун. Цинги гъоб хабар рагӀун хадусала СагӀид афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, чӀахӀи-чӀахӀиял чӀикӀасезул, цинги гӀалимзабазухъе ун, цӀех-рех гьавулев унго гъоб аварагасул рас лъихъдай бугойил абун. Гъоб жо ишара СагӀид устарасул жиндиего букӀун бугоха, МухӀаммад ГӀариф афандиясул. Гьанже гъоб гӀолохъанаб заманаялда гӀадамаз тӀарикъаталъ бицун рагӀараб мехалъ, СагӀид афандияс жинца абулаанила гьаб ахир заманаялда рукӀунарин гьел устарзаби, цинги гьадин абулаанила гъос. Гьанже гъосда цадахъ вехьлъун вукӀарав ГӀиса хӀажиявилан абун чӀикӀаса кӀудияв мурид вуго гьав, цинги гъов тӀарикъаталде лъун, тӀарикъат босун рагӀараб мехалъ, кутакалда гъов вихьизе гӀишкъулъун, СагӀид афанди къуддиса сирругьу гьевги унха гьесда аскӀовеха. Гьанже ГӀиса хӀажияс бицун буго гьесда тӀарикъат щиб жо, цинги гьеб жо тӀарикъаталде бичӀчӀи щиб жо кколеб бичӀчӀизабун буго. Гьанже ГӀиса хӀажиясухъе чӀумал кьун буго ас, Инхоса ГӀабдулхӀамид афандиясухъе къуддиса сирругьу унеб мехалъ, жиндир гьал чӀумазе дугӀа гьабейила абейила абунха. ТӀоцебе гьев цинги тӀарикъаталде лъугьиналъе ккараб гӀилла буго гьеб. Гьанже гъо Инхоса кӀудиясги, жинцаго жинхъе рачӀарал чӀикӀасазул муридзабазда абулаанила, нужер росу рагӀалда цо бесдалав мубаракасул рукъ бугила, гьев кинила вугила абун. Гьанже гьагъалдаса хадуб Инхоса кӀудияс гьагъал дугӀа гьабизе чӀумал ритӀун хадусала, тӀарикъат малъ щайдалеб тӀарикъатги тӀакъан вирду витӀун буго гъосухъа, 69-абилеб соналъул риидал заман букӀуна абухъе. Гьанже СагӀид афандияс хъвалеб бицунеб буго жинцаго, жиндалила гъол жинца гъол чӀумал ГӀиса хӀажиясухъ ритӀун рукӀаралъе кӀочонгицин букӀанила, цинги гъос жинда гьикъанила, дуца устарасухъе чӀумал ритӀун рукӀанищила абунха, ихдал. Жинца рукӀанила абураб мехалъ, гъос абуна жинда гьалехъейила дуе устарас тӀарикъат битӀун бачӀун бугила абун. Цинги гьелдаса нахъе кутакалда тӀадчӀей гьабун, гьеб тӀарикъат гьабизе байбихьаралдаса гӀажаибаб батӀияб хӀал хисун буго СагӀид устарасул, къаддасаллагьу сиррагьу. Гьанже гъосул гӀумруялъул кинабниги жо къисматги хисун, гьабулеб букӀараб тӀабигӀат гӀамалги магӀишатги хисун, вехьлъиги рехун тун, гьанже жинца хъвалеб буго назмуялда СагӀид афандияс: «Шадалияб тӀарикъ кодобе щведал, кутакаб кьал ккана диргин рехъадул, нахъе батулареб боцӀуца чӀвазе, чӀеларилан хӀукму къотӀана ракӀалъ. ГӀелму тӀалаб гьаби тӀалъун бицараб ТӀагьаясул хӀадис хӀужжалъун чӀана, жагьлугӀан кӀудияб пакъру гьечӀилан абулеб рагӀидал гӀузру тӀагӀана». Гьанже лъагӀалгӀанасеб заманаялъ гьав устарас бачӀараб вирдги гьабун, цинги тӀоцеве Инхоса кӀудиясухъе щун вуго СагӀид афанди, къаддасаллагьу сиррагьу. Гьанже гъове щвараб мехалъ, гъоб заман къагӀида буголъул, лъагӀел бараб лъагӀалдаса лъагӀалде устарасухъе унел, цинги кӀиабизе, СагӀид афандис абулеб буго, цо нухалъ устарасухъеги щун кӀиабизе лъагӀел бачӀинегӀан жиндир букӀунаанила кутакалда гъов устарасухъ бугеб гӀишкъуялъул кутакалъ, цинги Къойидаса къойиде рокьи цӀикӀкӀун, щибаб къо, щибаб сагӀат, щибаб моцӀ, гьаб жо рикӀкӀуни, рикӀкӀуни, рикӀкӀуни абун Къуръанила жив хадусеб соналъ, гъоб устарасухъе унеб заман кидалда щвела, устарасда бечӀвазе букӀинавун. Гьединаб рокьи кӀудиял чагӀазе букӀиналдалъун, цинги гьелдалъун, цинги букӀунеб бугоха баракат тӀарикъаталъул. Гьединаб рокьи гьечӀони гъоб тӀарикъаталъул бицунеб бакӀалда ХӀасан устарасе хъвалеб буго, цинги лъабго жо бугила, цинги тӀарикъаталъулда вугев муридасе тӀачӀи гьабизе ккараб, баракат щвезе ккани аслулъун бугеб жо, тӀоцебесеб бугила ихлас, ният бацӀцӀалъи, хадуб бугила игӀтикъад, тӀарикъаталда гъов устарасдаги тӀарикъаталдаги, лъабабилеб бугила ил рокьи. Гьеб бугила бищун муаккадаб, жиб бугони цебе бугеб ихласги игӀтикъадги кӀиябго жиндалъун камиллъулеб жо. Цинги гъоб, жинца хъвалеб буго живила гъоб тӀарикъаталда вугеб заманаялъ, цинги гъоб, жинца вицунеб буго, цо нухалъ жинда рагӀана Инхоса кӀудияв чи Хасавюрталде вачӀун вугила рагӀун, гъосухъе ваккун унаго, цинги тӀарикъатги щун кутакалда гьесда вохун чӀухӀи букӀинчӀила гьажинда рекӀелъ, гъоб тӀарикъат гьабизе щвеялдаса вохи гурони. Цинги 5000 зикру бачуна ана жинца. Гьанже азбаралда жанив жив лъугьарасаго, ГӀабдулхӀамид афандияс, къуддасаллагьу сиррагьу, жинда абунила, жиндир кверги ккун, ХӀумайд афандиясин 30 000 зикру бачунеб букӀун бугил. Цинги мажгиталъа рокъове щвезегӀан гъоб зикруялъул асаралдалъун лъабго бакӀалда гӀодовги чӀолев вукӀун вугилавун. Цинги гьагъаб жо устарас абуралдаса нахъе, цинги жиндир цо гӀажаибаб хӀалги лъугьанила гьаб жо абураб мехалъ, гъос абулеб буго, жакъа къоялъги жив нечолила, цинги гьагъа устарас абураб рагӀи ракӀалде щвараб мехалъ. Гьагъадин цинги жодор абураб жоялдаса пайда босиги, баракат щвеги, гьеб бугоха хӀакъикъаталда гъо кӀудиял чагӀи щал ричӀун, гъо рокьун, гъолдалъун букӀунеб жо. Гьанже нилъее цо дагьаб хабар бицине рагӀи кьолеб буго ХӀасан-хӀажиясе. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على النبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас киназулго зиярат мажлис къабул гьабеги. Аллагьас жив сабаблъун нилъа-нилъараб СагӀид-афандиясул баракат-шафагӀат нилъее щвеги. Гьевгун, гьесул ирсилалгун, хулафаалгун цадахъ махӀшаралда Аллагьас рахъинеги гьареги. Гьезие бокьараб бокьизабеги, гьезда рихараб рихинабеги. Гьезул адаб-хӀурмат цӀунизе тавфикъ кьеги, гьездехун игӀтикъад-мухӀаббат щуго гьабеги. Гьезул хулафаал чӀаго ругел устарзабазе нилъер чорхое сахлъи кьеги, халатаб гӀумру кьеги, иршадалъе къуват кьеги. СагӀид-афандиясул гӀемераб жо щиб бицинеб, къуддиса сирругьу, нилъеда абулаха СагӀидилал абун. Ай, кинабниги нилъеда хӀакъикъат бихьизабура, бичӀчӀизабура, нилъер берал рагьизарурав. Цинги нилъеда лъида нахърилълъине кколеяли бичӀчӀизабура, нилъ цоцазда гьоркьоб кин рукӀине кколеяли бичӀчӀизабураб. Ай щибниги нилъеда малъизе нахъе жо течӀого, цинги дуниялги малъун, динги малъун цевеса анаха кӀудияв. Гьанже нахъе ругезул гӀайги, гъосулги нилъеца адаб цӀуничӀелъул, нахъе ругезул гӀайги адаб цӀунизе Аллагьас тавфикъ гьабеги. БетӀергьан Аллагьасда аскӀоб нилъер даража-макъам, къадру кигӀанасеб бугебали лъазе бокьанани, ай, Аллагьасе нилъ кинан рокьулей, Аллагьас, кинаб къимат Аллагьасда аскӀоб нилъер бугебали лъазе бокьанани, нилъеца хал гьабейила, нилъеда аскӀоб, нилъеда жаниб Аллагьасул къадру-къимат кигӀан бугебали. КигӀанаб къадаралъ нилъеца Аллагьасул амру тӀаса бищулеб цоги амруялдасан, кигӀанаб даража, къадру, къимат нилъеда жаниб, нилъеда аскӀоб Аллагьасул бугебали, гьедигӀанаб къадаралда букӀунила Аллагьасда аскӀоб нилъерги даража-макъам, къадру-къимат. БетӀергьан Аллагьасе нилъ жинде руссине, тавбуялде руссине кутакалда бокьулила. Кинан Аллагьасе нилъ жинде руссине бокьулебали нилъеда лъанани, нилъ Аллагьасдехун ккараб гӀишкъуялъ, шавкъалъ рухӀелила. Бичасде лагъ вуссин бокьи лъанани, лагъ шавкъалъ рухӀелин хӀадисал руго. Бищунго лъимералда гурхӀулел эбел гурхӀулелдаса Аллагь нилъеда лагъасда лъикӀ гурхӀулила. Муъминав чиясе Аллагьас лъикӀаб жо гурони кидаго гьабуларила. КигӀан нилъеда гъоб нилъее лъикӀаб бугилан ккечӀониги, гъолъулъ нилъее маслихӀат букӀунила. Нилъее лъикӀаб жо гурого Аллагьас гьабуларила. Нилъ рукӀуна цинги унтананиги зигардун разилъичӀого, пакъирго хутӀун ракъананиги зигардун разилъичӀолъи загьир гьабун, цинги цогидаб щиб хӀалалда рукӀананиги, нилъ гъоб хӀалалдаса рази гьечӀолъи нилъеца загьир гьабула, гъобги нилъеда жаниб букӀуна. Гьеб кутакалда Аллагьасул ццин бахъунеб жо буго гьеб. Бищун Аллагь разияб жо бугила Аллагьасда разилъи. Бищун Аллагь нилъедасан разилъулеб жо Аллагьасда нилъ разилъи бугила. Цо хӀадис къудус буго, Аллагьас абулеб буго: «Дицайила цоясе бечелъи кьолила, бечелъи кьечӀого пакъирлъи кьунани, дос гьабизе бугеб жо дида лъан. Цогиясе жинца бечелъи кьечӀого пакъирлъи кьолила, цинги бечелъи кьунани, дос гьабизе бугеб жо дида лъан. Цогиясде жинца унти тӀамулила, унти чӀого сагъдав вугонани, бажариги бугонани, дос гьабизе бугеб пасалъи жинда лъан. Цогиясе жинца сахлъи кьолила, унти тӀаде тӀамунани дос доб хӀехьонгутӀи, дос гьабизе бугеб жо, дос гьабизе бугеб пасалъи жинда лъан». Ай, жинда лъалила жиндир лагъзадерил хӀал, жинца гьезул хӀалги лъан, гьезие бищун лъикӀаб жо гьабулила гьезие, абулеб буго Аллагьас. Нилъ абунани, нилъеде тӀаде тӀамураб хӀалалда рази гьечӀого рукӀуна. Нилъеда тӀарикъаталъ малъун лъараб буго, цинги нилъго нилъее кӀодолъараб, нилъ жиндаса чӀухӀараб гӀибадат, тӀагӀат, гӀамалалдаса жинда хадуб тавбу бугеб, ракӀ бухӀи бугеб гӀасилъи, мунагьго лъикӀин абураб рагӀи. Гьеб жоялъул цо лъикӀ хӀисаб гьабе нилъеца, кинан Аллагьасе гӀасилъи лъикӀаб букӀунеб Аллагьасе мутӀигӀлъиялдаса. Аллагьасе мутӀигӀлъи абун абуларо, Аллагьас бихьизабухъе мутӀигӀлъичӀунани. Аллагьасе гӀибадат, тӀагӀат, мутӀигӀлъи абун абизе кканани, гъоб букӀине ккола нилъго нилъедасан разияб гуреб, цогиясдасан чӀухӀун гуреб, нилъго нилъеда лъикӀ рихьун гуреб, доб гьабураб гӀамал нилъерлъун бихьичӀого. Аллагьас кумек гьабичӀого щибго жо нилъехъа бажарунарелъул, Аллагьасуллъун бихьун, щибго хӀалкӀолъи гьечӀелъун нилъго рихьун, гӀодорегӀан рихьун, Аллагьас бихьизабураб къагӀидаялъ букӀине ккола доб Аллагьасе гьабулеб тӀагӀат, гӀибадат, мутӀигӀлъи. Цинги додинан гьечӀонани, долда гӀибадат абулеб гьечӀо. КигӀан бихьизе сурат букӀаниги, балеб какалъул, кколеб кӀалалъул, кьолеб садакъаялъул, Цинги гьабулеб цӀалулеб Къуръаналъул, бачунеб зикриялъул, лъикӀаб гӀамалалъулаб сурат букӀаниги тӀасарахъ, долъул жанисарахъ букӀунеб гьечӀо, рухӀ букӀунеб гьечӀо долда. РухӀ букӀинчӀеб мехалъ доб жо, долда гӀибадатин абулеб гьечӀо хӀакъикъаталда доб. ГӀасилъиялда сверулеб буго, мунагьалде кколеб буго гӀакъуба, жиб сабаблъун нилъ гӀакъубаялъукье кколеблъун лъугьунеб буго доб. Гьединго доб мунагьги, гӀасилъиги, жинда хадуб ракӀ бухӀи бугеб гӀасилъи лъикӀлъи абулеб жоялъул магӀна щиб? Доб мунагь кколарев чи вукӀунарелъул щивниги аварагзаби тун нахъидал. Цинги доб мунагь Аллагьас гъосухъа ккезабулила гъосда гурхӀун. Гъосул чӀухӀи беккизе, гъос тавбу гьабизе, гъов жеги лъикӀ жиндего вуссине. Цинги гьадин тавбу гьабун унго-унго ракӀ бухӀараб мехалъ, гъосул гъоб мунагь хутӀуларила, чурулила. Чурунгицин толарила, гъолъул бакӀалда лъикӀаб гӀамал, гӀибадат хъвалила нилъее. Гьелъ абураб буго доб Бакълъухъа кӀудиясул инсуца СагӀаду-хӀажияс, къаддасаллагьу асрарагьум, жиндирго хъизаналда жив рогьалил какде унеб мехалъ, рогьалил какдаса тӀадвуссун рокъовеги щвараб мехалъ, цинги дова Бакълъухъ вукӀун вуго цо гӀадамаз квешав чийилан абулев, гьекъел-мехтел вугев, хъахӀбалъи цӀогь бугев, квеш-квеш бахӀараб заман гӀолохъанлъи тӀамурав квешав чи. Цинги дов чиясул цӀарги абун абун буго, валагьин, жакъа гьадав чиясул бакӀалда гӀайги вукӀарав анищ абун кканин жинда. Хъизан гӀода чӀвадун лъугьуниго, дуца бицунеб щибин, гьединаб жо ракӀалде ккезе бегьулебищин, ракӀалде ккеялъул абизего бегьулебищин, гьев чиясул бакӀалда вукӀине бокьинин щайин дуда ккезе кколеб абун. Щай гуронгойинха, цинги жив рогьалил какде радакье вахъун мажгиталде унаго, досул гордуда гъоркьасан унаго, дида гьадав чи рагӀана, Аллагьасда хӀинкъун гӀодун тавбу гьабулев, гӀодулев, бадиса магӀу бачӀунев. Гьесда аскӀоб хъизанги гьечӀо, лъималги гьечӀо, щивниги чи гьечӀо, киналго кьижараб заманаялъ, Аллагьги живгоги гурого гьечӀеб бакӀалда, гьадаб магӀу бадисан бачӀине кканани, гьеб жо унго-унго ракӀ бухӀичӀого гьеб магӀу бадиса бачӀунар. Гьединан ракӀ бухӀараб мехалъ, чуричӀого киса толей Аллагьас мунагьал, чуризеги чурун гъолъул бакӀалда лъикӀал гӀамалал хъвала, гӀибадат хъвала. Амма дун абунани, цо лахӀзаталда жанив лъикӀав чийилан кканани, дунго дидаго лъикӀ вихьанани, гӀумруялъ мунагьалги гьаричӀев, цинги гӀибадат-диналдаги чӀарав лъикӀав чийилан цо лахӀзаталъ кканани, дир 70 соналъ гьабураб гӀибадат-гӀамал бухӀулел. Гьеле гьелъ кканин жинда досул бакӀалда гӀайги вукӀарав анищ абун. Гьединго нилъеца жакъа гьабулевлъун бугеб къо, кӀодо гьавулевлъун бугеб устар, цинги гьезул нух, тӀарикъат, гьеб тӀарикъат буго, нилъеда лъала бицун бичӀчӀулареб бихьун гурони. Чанги чиясул гӀумру уна тӀарикъаталда. Гьедин тӀарикъаталда хвезеги хола гьев, жеги жинда щиб жо тӀарикъатали бичӀчӀичӀого. ГьедигӀан бичӀчӀулареб жо буго тӀарикъат. Цинги нилъеца доб Ибрагьим Халил МухӀаммадица абухъе, батӀи-батӀияб нияталда ун, батӀи-батӀияб тайпаялъ батӀа-батӀайиса гьабула доха. Гьеб тӀарикъаталъул тӀоцебесеб нилъеда малъулеблъун бугеб адаб буго. Устар нилъеда вихьизе ккола Аллагьасул валилъун, аварагасул наиблъун, авараг цеве вукӀаравани, гъосул бакӀалда жакъа вугев чилъун вихьизе ккола нилъеда устар. Гьединго нилъеца полностью нилъер гӀакълу, лъай, гӀелму, кинабго жо кьезе ккола устарасухъе. Щибниги ихтияр нилъехъ гьечӀого устарасда кодобе кьезе ккола. Бокьаралъуве ваче дуца дун абун. Муридин абуларо устарас абулеб, гьабулеб жоялъул роцен бугев чиясда муридин абуларо. Устарас абурабниги гьабурабниги жо жиндаго лъалеб, шаригӀаталъул гӀелмуялъул роценалда борцунев чи, гьев чи мурид гуро. Ва гьаб жо устарас абуна гури, дида гьаб тӀехьалда гьадинасан батун букӀана гури, гьаб жо устарас абулеб жо тӀехьалда данде кколеб гьечӀо гури абун пикри бачӀунев чи, гьев чи мурид гуро. Устарас гьабураб, абураб жоялъул роцен, мизан билизе тӀагӀине ккола муридасул. Гьесул ракӀалдецин хъатӀизеги бегьуларо гьеб, ракӀалде хъатӀанани хехго тавбуги гьабизе ккола. Щайгурелъул дол устарзаби рукӀуна гьаб шаригӀат аввалалдаса ахиралде щвезегӀан цӀалун, гӀамал гьабун, нилъеца гӀадин цӀалун тун гуроха, цӀалун, цӀала-цӀаларалда гӀамал гьабун, гӀамал гьабунщинахъе Аллагьас цӀикӀкӀун кьун, жаниса рахъ бичӀчӀизабун, цинги ункъабго рахъ лъан, тӀокӀун, шаригӀат камиллъун хадуб кьолеб жо буго устарги. Доздасан шаргӀалда данде кколареб жо кӀалалъ абизе я черхалъ гьабизе рес букӀунаро. Долъи цинги дов Сайфулла Къадияс хъвалеб буго, къуддиса сирругьу: «كل علم لم يؤيده الكتاب والسنة ضلالة». Кинабниги гӀелмуйила Къуръаналъ, хӀадисалъ щугъла гьабичӀеб, Къуръан-хӀадис жиндир хӀужжаялъе гьечӀеб, Къуръан-хӀадисалдасан бачӀинчӀеб щинаб гӀелму къосин бугила гьеб. Мекъи кколеб жо бугила гьеб. Амма илаха, لا لأجل أنت لا تفهمه. Дуда доб Къуръан-хӀадисалдаса букӀин бичӀчӀунгутӀиялъ гуроха доб къосин бугеб. ХӀакъикъаталдаги, на самом деле, Къуръан-хӀадисалдасан букӀунгутӀиялъ буго доб къосин. Нилъеда устарзабаздасан бихьараб, рагӀараб жо, доб нилъер бичӀчӀунгутӀи ккола, дозул мекъи букӀин букӀунаро доб. Гьелъ нилъеца гӀемераб жо устарзабазде тӀамун тезе ккола, обсудить гьабизе бегьуларо. Цо цӀаларав гӀалимчи ГьоцӀалъа ХӀажияс МухӀаммадихъа вачӀараб мехалъ, къуддиса сирругьу, жиндие бокьун бугел устарасухъе инейин абун, жив устарасухъе вачейин абун вачӀараб мехалъ, дос абун буго уста, цинги, бицеха, кӀолищха дуда устарасухъе жанив лъугьунеб мехалъ, жанив лъугьиналде дурго гӀелмуги гӀакълуги кодоб бугебщинаб жоги кӀалтӀа тун, цинги жанив лъугьине кӀолищха дуда абун. Цинги дос абун бугила, валлагьин, гьеб тӀарикъаталъулъ, батӀинияб гӀелмуялъулъ гьесда нахъвилълъананиги, загьирияб гӀелмуялъулъ батӀаго жив гьесда нахъвилълъине кколарин. Абун бугила гъос. Гьагьа, бичӀчӀанин, абун бугила гьас. Гьанже щиб гьабураб? Доб моторалда жаниб нах бугищали, щупалъ проверить гьабулеб гӀадин, ХӀажияс МухӀаммадица досул ботӀрода жаниб бугеб уровень проверить гьабуна. БичӀчӀизеги бичӀчӀана гъосда. Цинги додинав чи мурид вукӀунароха. Нилъеца устарасухъе унеб мехалъго кинабго жо къватӀиб тезе ккола. Хадуб къватӀиб щун хадуб тӀадбуссун нахъеги босизе бегьула. ГӀодоб тезе ккола. Цинги гьединаблъун бугеб устарасухъе тӀамун теги, цинги устарасдехун рокьиги, гӀитикъадги, цинги гьеб жо гьечӀонани, гьеб устарас нилъеда щибниги жо нилъее лъикӀаб гурого малъулареблъиги нилъеда лъайчӀонани, унго-унго божилги гьечӀонани, хъвалеб бугоха, гьединав муридас 30-ялдасаги цӀикӀкӀун соналъ устарасулгун гьалмагълъи гьабун, гьесулгун сухӀбат гьабун, тӀарикъат хӀалтӀаниги, гьесие расги пайда букӀунарила тӀарикъаталдаса. Цинги гьесул «فمحبته نفاق», жиндие устар рокьулин абулеб жо, устарасдехун жиндие рокьи бугин абулеб жо, гьеб жоги гьереси бугила, гьеб жо нифакъ, мунафикълъи бугила гьеб, кӀалалъ аби бугила гьеб, жаниб хӀакъикъат гьечӀолъи бугила гьеб. Жакъа нилъеца хал гьабе, цинги устарасухъе араб мехалъ, устарас нилъедехун внимание кьечӀонани, кӀалъачӀонани, цинги балагьичӀонани, кӀодо гьавичӀонани квеш бихьула нилъеда. Устарас замечание гьабунани киса бихьулареб, гьеб внимание кьечӀони нилъеда квеш бихьула. А замечание гьабунани, барщизе хӀадурун рукӀуна нилъ. Амма адабазул тӀоцебесеб тӀехьалда щиб хъван бугеб? Адабазул тӀоцебесеб тӀехьалда хъвалеб буго, дуе загьир къулегӀанани, загьир кьолеб гьес дуе. БатӀин къулегӀанани, батӀинги кьолеб гьес дуе. Дуе внимание къурагӀун бугони, вниманиеги кьун тола гьес мун. ТӀокӀаб жо кьечӀого. Дуе внимание къурайчӀого, батӀинияб рахъ, хӀузурги, цинги илагьияб нурги, баракатги жанисеб рахъ къурагӀанани, доб жанисеб рахъ кьола. Доб жанисеб рахъ кьезе кканани, долъие внимание цадахъ къурагӀунаро. ХӀасан устарас абулеб букӀун буго, къуддиса сирругьу, чанги нухалъин жинца михӀрабалда жанивги вукӀун, как балаго, мажгиталъул кьиразул ахирисеб кьиралда вугев муридасе таважжугь гьабунин. Устарасда бараб жого букӀунареб лъолин муридасда гурони. Цинги цогиги нилъеца устарас нилъ реццанани, кӀодо гьарунани, нилъ кутакалда рухула. Бицуна, вихьана, цинги квер босизе щвана, гьадин кӀалъана, устарас гьадин абун рохун, роржун ине гӀагарлъула. А нилъеда щиб тӀарикъат тӀахьаз малъулеб бугеб? Устарас веццанани, кӀодо гьавунани, хӀинкъа гӀемер хӀинкъиялъ. Гьебин мун чӀвазе кьолеб загьругин закъум. Амма устарасул тагӀзир, хӀинкъи кьей, цинги дуе замечание гьаби, гьелдалъун вохха мун кутакалда. Гьебин дуе баракат щолеб жого. Гьединлъидал цинги нилъее гьабулеб батанани тӀарикъат унго-унго букӀине кколеб къагӀидаялъ гьабизе къурагӀун буго. Нилъее къурагӀуна устарасул квер босизе. Квер босунги баракат щола, гьелда шаклъи гьечӀо. Нилъее къурагӀуна устар вихьизе. Гьелъги баракат щола, шаклъи гьечӀо. Нилъее къурагӀуна устарасул гьаракь рагӀизе. Гьелъги баракат щола, шаклъи гьечӀого. Амма гьелъ гуребги, рикӀкӀад вукӀунги щола баракат. Гьелъ баракат щваниги, гьелда цадахъ баракат гьечӀолъи щвезе рес букӀуна. Адаб теккезе рес букӀуна. ГӀабдулгъафур МухӀаммадица абулаан, рахӀимагьуллагь, промокашкаялъ щакъи гӀадин цӀулеб жо букӀунаро баракат абун. Вихьизе кколев, рагӀизе кколев, квер хъвазе кколев, аскӀов вукӀине кколев жо букӀунаро. Баракат рухӀияб жо буго, Аллагьасул рахъалдасан бугеб жо буго, гъолъие маддат-муддат букӀунаро, гъолъие рикӀкӀад букӀунилан нилъехъе щвезе гъоб кватӀуларо, гьоркьоб къед букӀунилан жаниб бачӀине гьукъуларо, гъолъие пардав-хӀижаб букӀунаро баракаталъе. Гъоб бер къапилалде щола, 20 нухалъ рикӀкӀад рукӀаниги щола, устарги вокьанани, устарасул адабги цӀунани, гьес малъарабги гьабунани, бищун кӀудияб мунагь бугила, من أكبر الكبائر في حق المريد, жиндир устар кӀочон тей ракӀалдаса ин. Гьелдасаги муридасе зарал бугеб жо гьечӀила. Жакъа нилъеда кидал устар ракӀалде щолеб? Цо къварилъи ккараб мехалъ щолеб батизе бегьула. Аллагьас гьезул адаб цӀунизе тӀоцебе диеги хадур нужееги тавфикъ кьеги. Гьев СагӀид-афандиясул баракат-шафагӀатги нилъее щвайги, гьесда хадур рилълъарал. Гьанже гьев вокьулинги абун, гьес малъул гьабулинги абун, гьесул хулафаалги рокьичӀони, гьезда нахъги рилълъинчӀони, гьезул адабги цӀуничӀунани, гьелъул магӀна щиб кколеб? Гьелъул магӀна ккола, дов СагӀид-афанди нилъее вокьулев гьечӀо, досда нахъ нилъ рилълъунев гьечӀо абулеб жо. Аллагьас гьезул хӀурмат-адаб цӀунизе, гьез малъараб гьабизе тавфикъ гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Дин бокьанщинаца кьучӀщинда лъолеб, кье, Аллагь, нижее тавбу-ризкъилъун, тавхӀидалде гъафу гӀатӀид гьабулеб, даим гьаре, Аллагь, ниж тавбуялда. Жагьлуялъул бецӀлъи тӀаса рехулеб, тӀаме факъирал ниж тавбу гьабизе. Гьидаяталъул нух бацӀцӀад гьабулеб, бацӀцӀадаб кье тавбу хӀажатал нижее. ЖужахӀ тӀалъаялги тархан гьарулеб, тавбуялде нижер кӀвар буссинабе, ислам бокьаразе нигӀматлъун кьураб, тавбуялде гӀалам кантӀизе гьабе. ГӀаламалъул эмен, Адамил гӀадин, гьабуралщиназул къабулги гьабе. Къабул гьабиялъе ругел шурутӀал щивав инсанасда лъайзеги гьаре. Гьараж-маражги тун тавбу гьабизе, тавфикъ гӀолилазе насиблъун гьабе. ТавхӀид тӀаса бищун, исламги бичӀчӀун, инкаралъул агьлу нухабе баче. Нух мекъса ккаразе шагьра биххизе, шагьадаталъул нур чирахълъун гьабе. Ширк-нифакъалдаса ракӀал цӀунизе, Расуласул файиз къотӀизе тоге. Къоялги сардалги чӀаго гьаризе, рухӀанияб къуват вагьбулъун кьеги. Къавлуялде фигӀлу хилифлъуларел хавасазул баркат гӀур гӀадин щвайги. ШафагӀат гьабизе ХӀабиб виччайдал, махӀшаралда гьевгун гьалмагълъи ккайги. Гьаб дуниял кӀочараб ахиратги кьун, алжаналде руссин нилъер батаги. Аллагьумма амин. ГӀали-афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, бицунеб буго, цо къоялъ жив Буйнакскиялде бакълъа кӀудияв чиясухъе щвараб мехалъ, бакълъа кӀудияв чи ватанила жинда чвахулаго магӀугун, «АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь» абун гӀодила ватанила жинда. Цинги жинда кканила щибдай ккара абун ургъел батанила, цинги ракӀалде щун бачӀанила кӀудияс бицун букӀараблъи, МухӀаммад ГӀариф-афандиясул къагӀида букӀанил. Цинги гъосул гӀадат букӀанил рохалил магӀу кквезе кӀолареб. Гьеб гӀадат жиндирги бугилан бицун букӀаралъ ракӀалде щун бачӀанила. Цинги жинца гьикъанила кӀудиясда щиб ккараб жо щибилан бугебилан. КӀудияс абунила, ЧӀикӀаса СагӀид афанди ватаравги гӀеларищ хала нилъее, Аллагьас рецц бугила гьев ватиялъухъ. Цинги кӀудияс бицанила, ЧӀикӀаса СагӀид вачӀун вукӀанил жакъа тӀарикъаталъул ижазаялъул агьлулъунги жив гьечӀин, бегьулелъун ватани Меселасул МухӀаммад афандиясда жив тейила гьарин, дуца гьарараб жо гъос тей гьабизеги гьабулелъулилан. Цинги СагӀид-афандиясул хӀакъалъулъ, къаддасаллагьу сиррагьу, бакълъа кӀудияв чияс абураб рагӀиялъа ккола, цоги-цогидал устарзаби рукӀунин, цинги каки чуризе лъим гьечӀеб бакӀалда таяммум гӀадинал чагӀи, СагӀид-афанди вугил тӀарикъаталъул унго-унгоялъун вугев камилаб каки чури гӀадинав чийилан. Цинги 87-абилеб соналъ гьабун буго СагӀид-афандиясе ижаза. Гьанже ЦӀикӀаса Расул МухӀаммадил абулев чи, лъалел чагӀиги ратила, гъос бицунеб буго цо къоялъ гъов ГӀалила ГӀабдурахӀманил абулев мурид гьалмагъ вачӀанила, Нечаевкалъа кӀудияс хабар бачӀун бугин СагӀид-афандиясухъе, дурго гьалмагълъиги бачун, гьанив вачӀайилан абун. Цинги машинаги бачун рилълъине хӀадурлъейилан абунила жинда. Цинги рилълъанила Нечаевкалде щвараб мехалъ, кӀудияв ватанила Меселаса МухӀаммад-афанди, аскӀов чиги гьечӀого живго цохӀо, цинги рачӀая жин лъимал жанир рачӀайилаги абун, цинги кӀудияс жинда абунила, вилълъайила мун гьадаб кавудахъа бахъарал ругелщинал нуцӀби къазе айилан абун. Цинги кавуги къан, хадур ругелщинал нуцӀбиги къан жив жанив щвараб мехалъ, къан щун бералгун кӀудияс абунила СагӀид-афандиясда: «СагӀид, дир вас, дун кӀодолъунги вуго, херлъунги вуго, хвезе мехги гӀагарлъун вуго, дие гьаб иш цӀакъ захӀмалъунги буго, дир вас. Дица дуда амру гьабулеб буго, дудаго малъараб куцалъ гӀадамал тӀоритӀизе байбихьеян. АскӀоре вачӀарав чиги нахъчӀваге, ахӀун чиги вачунгейилан». Цинги СагӀид-афанди, къаддасаллагьу сиррагьу, дунги щив чийилан абун халкъалда цеве гӀодов вукӀиневилан абун, цинги дица жинца гьеб жо гьабиларилан абун кутакалда гӀодун лъугьанила цинги СагӀид-афанди. Цинги абунила кӀудияс, мун гӀадин дунги вукӀаравиха, абунила гъос, дица кьун унеб жо гьаб жо гурин, гьаб бугин Аллагьасдасан букӀунеб жо. Дур гӀумруялда, дур гӀадинаб гӀумруялъул санал ругел заманаялъ, гьаб устарлъиялъул амру тӀаде бачӀарав чи цохӀо ГӀасаса МухӀаммад ЯгӀсуби гуро вугинчӀилиги абун, абунила Меселас МухӀаммадица гъосда. Цинги гьагъаса рокъове щвезегӀан СагӀид-афанди, къаддасаллагьу сиррагьу, гӀоданила, цинги гьелдаса хадуб моцӀ гӀанасеб заманаялъ жиндихъе рачӀа-рачӀарал муридзаби, цинги гъоре Нечаевкалде ритӀулев вукӀун гъос. Хадуб КӀикӀуниса бецагӀулев вачӀараб мехалъ, гъов витӀун вуго гьаризе досда, Меселас МухӀаммад-афандиясда бегьулеблъун батани жив-живго тейилан абун. Цинги гьедин нахъеги цӀидасан гъове араб мехалъ абулеб буго, Нечаевкалъа кӀудияс жинда абунилан бицунеб буго ГӀали-хӀажияс, КӀикӀуниса ГӀали-хӀажияс. Я, дир вас ГӀалийин, гьадав нилъер ЧӀикӀаса СагӀидил чан сон бугевилан абун. Жинца абунила, дидаса цо соналъ кӀудияв вугин дов, гьадигӀан сон бугилаха досулилан абун. Иншааллагь, гьесул цо иш загьирлъилаги абунила гъос. Гьанже гъов СагӀид-афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, Гьарун чи гьанив вачунгейилан абураб жоялъул хӀакъалъулъ кӀудияс бицунеб жо гӀемер рагӀанаха, цо нухалъ дун вугеб бакӀалда ккараб жо буго. Цо гьалмагъ вукӀана, нижеца устарасухъе хабарги бицун, уговоритьги гьавун гӀадин букӀана гъов вачун устарасухъе. Гьанже гӀодор чӀараб мехалъ, цинги муридзаби гӀодор чӀараб бакӀалда кӀудияс абуна, нуж гьас дос рачун рачӀунгейила гьанирилан. Гъов чиясул ният-къасд щани щварасаго лъана кӀудиясда. Аллагьас гьезул баракат камулин лъугегиха. Гьанже нилъер цо дагьаб хабар бицин рагӀи буго ГӀусман-хӀажияс. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم, хириял диналъул вацал, исламиял жамагӀат. Аллагьасул салам лъеги нилъеда киназдаго. Жакъа, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе кутакаб гӀемераб рес буго Аллагьасе. Гьале гьадинан гьадинаб данделъабиги гьаризе, гьадинан цинги устарзабазеги бицине, диналъе гьадинаблъунги нилъее цинги ихтияр рагьи эркенлъи кьураб. Гьеб нигӀмат кутакаб нигӀмат буго. Гьеб нигӀматлъун букӀин бихьула гъоб нигӀмат гьечӀого букӀараб гъоб бихьарал чагӀазда. Гьеб кинаб заман букӀарабали лъалел чагӀи къанагӀат ратила гьанжир гъоб. Дун, дир заманги дагьаб мадараб букӀана жеги, дида церехун совсемго букӀун бугоха. Дир заманаялъ гьадинаб данделъи кин гьабулеб? Цинги как балел бакӀал гьагъара хӀебда къватӀир гъура как базе гьарура ганчӀил жал чанго нухалъ кӀалагъоркье сверизабун рукӀана. Хасал заманалъ гьагъаб балагьун балев чияс как гьеб багъа къватӀиб, гьеб жацин толарого гьединаб заманги букӀана. Цинги устарзабазеги балъго гӀатӀго къаси-къад гьедин махӀ гурин тӀаде унареб лъала дида ХӀамзат устарасухъеги цоялдазухъеги чанго нухалъ пророкал чи рачӀунеб. Гьединаб заман букӀана, жакъа гьале балел нилъер кьун эркенлъи бихьизе. Диналъул вацал, гьаниб гӀезегӀан жо бицана ХӀасаницаги дица, дун бицине жоялъе хӀадурунги вукӀинчӀо, ницӀа гӀахьаллъизеги бокьун вачӀун вукӀан дун, дагь сахачӀо вукӀун, дагь мадарги лъун вукӀун. Гьанжер кин бугониги балагье нилъер гьаб Дагъистан, хасго гьаб нилъер кӀал буго, цинги гӀемерал муршидзаби рахъараб бакӀ. Гьаб, гьеб жо гьитӀин-бикъинаб баракат гуроха гьеб. Гьедин бугеб Дагъистаналда жаниб нилъеда бихьанаха, къокъаб заман жаниб гьаб эркенлъи щвараб мехалъ лъугьарал гьикъарабигиха. Нилъер кӀалахъесин щвана гьеб. Заманго баледеха. Диналъул вацал, гьаб данделъаби щай гьарулел ругел? Гъодинал рикьалаби ккечӀого рукӀине, нилъ бакӀбалде сверичӀого рукӀине. Рикьалаби ругищ, рукӀине ругищ, рукӀине руго. Щай аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, дир уммат бикьизе буго 73-йде. ЖугьутӀазул бикьана 71-йде, цинги ГӀисал къавм бикьана 72-йде, дираб бикьизе буго 73-йде. Гьеб жо гъос гӀадада абуларо. Гьанже асхӀабзабаз гьикъулеб буго, гьединаб рикьалаби ккараб мехалъ жидеца щиб гьабилеб? Гъозда абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «كونوا مع الجماعة، كونوا مع السواد الأعظم». Нуж рукӀа гӀемерисеб халкъалда хадуб, толпаялда хадуб рукӀа нуж. Нуж батӀа-кӀаза щазда унге абун абулеб буго аварагас. Диналъул вацал, Аллагьас, аварагас хӀадис бугоха, «خير القرون قرني ثم الذي يليه ثم الذي يليه» абунха. Бищун лъикӀаб гӀасру бугила жиндир заман, хадус лъикӀаб бугила элда хадусеб, табигӀиназул, хадусеб лъикӀаб бугила табигӀу табигӀиназул. Гьанже нилъеда лъалаха гьел имамзаби гьеб заманалда рукӀарал чагӀи рукӀин. Гьединго аварагасул хӀадис буго, жиндир уммат рекъезе гьечӀила мекъаб жал тӀадин абун. Гьеб хӀадисалда рекъон, гьел имамзабиги, гьезда нахърилълъараб халкъги битӀараб нухда рукӀин кьолеб буго, ракӀчӀараб къагӀидаялъ. Щай абунани, 600 соналъ киналниги уммат рекъон буго, гьал ункъав имамасдаги рикӀкӀун гьагъас нахъ рукӀиналда, гьагъал гӀалимзаби, гьагъал чагӀи мужтагьидзабиги рукӀиналда, гъол гӀалимзабиги рукӀиналда, гъоз нахъ рилълъине, инсинги нилъги рукӀине кколелда хӀужжа ккола гьеб аварагасул хӀадисалда рекъон. Гьанже щибха гъолдаса хадуб, гьаб нилъее гьаниб щвараб рикьиялъул тӀоцебесеб ача ккола Ибну Таймият. Гьев чи батӀа кӀанцӀана имамзабаздасан 17 масъалаялъулъ. Гьев чи батӀа кӀанцӀунги лъан, ункъавго мазгьабул гӀуламааса тӀалабги гьабун, гьев чи жанивлъуна. Гьесухъе кагъат-къаламги гьукъана. Гьев чи жанивго хвезеги хвана. Гьесие къимат жиндир заманалъ рукӀарал чагӀаца, Субукияс абулеб буго: «علمه أكبر من عقله», – абун. Гьесул гӀелму гӀакълуясан цӀикӀкӀараб бугин абун. Гъоб гӀакълуясан гӀелму цӀикӀкӀараб мехалъ, гъоб жинди-жинди бакӀалъ гьезда лъаларо чиясда. ГӀакълу бугунани, гӀелму дагьаб бугони гӀолин абулеб буго. Щай гъосда лъараб жо жинди-жинди бакӀалъ гьезда лъалеб бугелъул гъосда гӀакълуялъ. Гьединан цоги Ибну ХӀажарас абуна гъосда: «ضال مضل», къосарав, живго къосарав, жинца гӀадамал къосинарулев абураб. Гьединаб цӀар гурони гъосие щвечӀо. Гъосие поддержка гьабулев чи вукӀана цохӀо Ибну Жавзи, гьевги ахиралда гьуссанин абулев гьелдаса. Гьанже гьевги хун, гьесуса 400 сон араб заманалъ вахъун вуго гьалав МухӀаммад ибн ГӀабдулвагьаб абулев чи. Гъосул кӀалда кьучӀлъун, гъосдасаги 10 чорокал жоги гьарун, цинги цӀияб дин бахъизе. Щиб абулеб буго гьанже гъоб? О, гьел жидеца дила Къуръаналдаги хӀадисалдаги гурони гӀамалги гьабуларила, гьел цогидал чагӀи, гьал ханчазда релълъин гьарун, гьел имамзабиги ханчазлъун рикӀкӀун, цинги Къуръан-хӀадис батӀияб жолъун рикӀкӀун, гьагъадинаб къватӀ ахӀулел руго гъос гъоб. Гьанже рагӀулеб мехалъ жаниб бичӀчӀи гьечӀев чиясдаги ккеларищха гьеб бацӀцӀадаб Къуръанги хӀадисги гьеб, гьелдаса лъикӀаб щиб бугин абун? Гьеб гъолда абулеб гъоб бугила магӀсумияб жо Къуръан. Жиндисанги магӀсумияб, ай цӀунараб, мекъ-рехьел цӀунараб жо. Гьанже гъол ругила магӀсумияб гьечӀила гъол имамзаби. ХӀисаб гьеб Къуръан магӀсумияб букӀиналда щиб щаклъи гьечӀо. Амма Къуръаналдаса бичӀчӀулеб, жив-живаса бичӀчӀулеб жо магӀсуми гьечӀо. Къуръаналдаса бичӀчӀулеблъун буго жо, дол имамзабацаги Къуръанги хӀадисги гурони хӀужжаялъе щиб бачараб? БачинчӀелъул. Дол Къуръанги хӀадисги бачана, дозда гьаздасан азарго, миллион нухалъ лъикӀун лъалеб букӀана Къуръанги хӀадисги. Гьанже цинги, аз цинги жидерго пикриялда, жидерго гӀакълуялда рекъон гьабуна, Къуръаналъул магӀнаги хисизабуна гъобги, гьанже гӀадамалги ахӀана гъолде, ва билълъана гъозул гъоб, лъикӀаб махалъ. Гьанже гьеб, гъоб жо букӀине кколеб буго, хӀакъикъаталда щайин абунани, рикьалаби битӀарабги тӀекъабги жо гьечӀунани, Аллагьас халкъалъул хӀал кин бихьизин? Аллагьас нилъ рижун ругелъул кидаго хӀал бихьизелъун. Аллагьас нилъер тӀаде тӀамуна дин гьукъараб заман, тӀаде биччана дин биччараб заман, риччана тӀаде рикьалаби, жиб-жиб бакӀалда цин нилъер гӀакълуги, нилъер гӀелмуги хӀалтӀизе кколелъул, гьелда рекъон хӀалтӀизе, гьеб лъица гьабулеб, лъица гьабулареб батӀабизе кканани, битӀарабги тӀекъабги букӀине кколеб буго. Гьанже цо рахъалъ дин бацӀцӀад гьабизе кӀудияб кумек гьабуна гъолъ. Гъодинал суал раккараб махалъ, мухӀкан халкъалда бичӀчӀизабизе, гӀелмуялдасан гӀелму къватӀиб лъезабизе тӀамуна гӀалимзаби. РахӀимагьуллагь, Къурбан ХӀажияв хӀадурана гъолъие. Гъос ахӀулеб букӀана: «Дун мекъав ватани, рачӀа хъале бахӀсалъе, витӀизаве дун», – ахӀулеб букӀана гъос. РачӀо, гӀадан вачӀо гъос асувеги. Гъов чӀван рехана. Щай гъозе цинги жиндирго билълъине ккани квалквал гурлъу гъосул, гъосазанде кӀалъазе гӀелму гьечӀелъул. Гьел гьединаб къагӀидалъ гьабунаха. Гьезги гьел гьачӀазул хӀакъалъулъ аварагас кинабго бицун тун буго, киса рахъизе ругел, щиб гьез гьабизе бугеб, кинабго бицун буго, гъоб лъазе ккола нилъеда. Гьел рахъизе ругел бакӀ бицун буго хӀуканго гъос. Цинги гьез гьабизе бугеб жо бицун буго гъос. Цинги гьезул симагьуму тахӀликъин абун буго, гьез чӀвалел чагӀиги бусурбаби рукӀине ругелан, гьез Къуръанги цӀализе буго, гьез хӀадисги цӀализе буго, амма гьеб мукъулукъ тун гъоркьев ине гьечӀо. Кинабго баян гьабун буго аварагас. Гьес аварагас абухъе, гьанже гъоз гъоб цинги гъос абураб цӀар цоги батӀияб гъалда хисабун гьадин гьабун, цинги гъоб гъос кверги ккун битӀунги амрулъ гъоб Мадиналсан, гьаб гьалда букӀине бугин абун, гъозул гъоб жо битӀун кколаритӀахан. ДигӀанцӀа мухӀкан гьабураб жо буго гьеб, диналъул вацал, цинги гьеб жо карачел бачӀунеб буго, гьелда хадур рилълъун чӀей камул гьечӀо, цинги гьелъе бищун кумек гьабураб жо гӀарацги буго, гьелъги лъугьунеб буго. Гьединаб жо лъугьинчӀого букӀине, нилъер гьаб Дагъистаналда, алхӀамдулиллагь, гьаб гьадин хутӀи, гьадин кӀудияб питна ккечӀо, гьадин хутӀи, гьал чӀахӀиял чагӀазул баракат буго гьаб. БитӀахъе дун хӀинкъун вукӀана дов гъорлъе гъал чагӀи кӀанцӀараб мугъла гьанжир нилъер гӀадамалги Аллагьас гьелдаса цӀунизе гӀадинаб рагъа-ращалдеги гьечӀинха, гьанже гьалъ цо гъамара гьавилинхайин абун. АлхӀамдулиллагь, Аллагьас цинги чӀахӀиял чагӀазул баракаталъ дов жо нилъер гьанже нахъе чӀвана. Нилъ хвасарлъана гъолдаса. Гьез гьабулеб хӀалтӀиялъул цониги бакӀалда рагъа-рачиялда гьеб цебетӀечӀо дин, нахъе ккун гуронани. Узбекистаналде щвана ниж зияраталъ. Гьеб буго гьанже унго-унго исламалъул букӀараб центр абизе бегьулеб буго гьеб цебеха. ГӀемерал шейхзабиги рахъараб, гӀалимзабиги рахъараб. Гьеб бакӀалда ниж щвана бищун чӀахӀиялщинал шагьаразде: Ташкент, Самаркъанд, Бухара, Бостон. Гьеб гущинаб шагьаралда цонигӀан как ахӀулеб гьаракь жидер гьечӀо. Как балел чагӀи рихьичӀо. Шофер вукӀана 60 хадусан барав чи, ХӀасан ХӀимис абулев асда, цо как щайила баларин абун. Дида ккун ас как балев ватилин абун. Ас абулев, валлагь, гьанже нужги рихьанила, гьанже ас нахъе жинца как базе гӀамал гьабилин абун. Гьеб жо лъун буго ва кин лъугьараб? Гьале гьал чагӀаца гьаб нилъер гьаниб гьабураб гӀайнаб гъаламат гьабизе байбихьараб мехалъ, то Ислам Каримовас тӀубан ислам гьукъараб дуба. Гьале гъолъул хӀасил. Гьеб бихьичӀо нилъер гьаниб Аллагьасул талихӀалъ, гьазул баракаталъ. Гьанже ккун нахъе къваригӀун буго нилъер гьаб бакӀ гьадин цӀунизе. Гьелъие гӀоло буго гьаб гӀелму цинги тӀибитӀизабизе, халкъалда бичӀчӀи кьезе гьаб гущинаб идараялъги гьабулеб. Цинги газеталда хъванги, радиоялъ кьунги гьадинаб данделъи гьарунги. Диналъул вацал, гьанжер СагӀид Аминасул хӀакъалъулъ бугелъул гьаб данделъиги. Гьаниб цо нухалъ щвана ГӀиракъалде зияраталъ арал чагӀи, доб къабилица гьабил чӀвараб бакӀалде вачун вукӀана цо таксист. Вас абулеб буго, нуж къасди цо чӀорого хьихьулебалде рачинищилан. Рачинхъин абун. Рачана цо бакӀалде жани. Буго къатӀар охранги вуго, цинги жаниб цинги цо организация гьаниб буго цинги гьазул. Цинги кванажи кьолеб буго гьаз, лъие гьечӀониги, ну, несаги азе батӀа гьаз кӀиго-лъабго анкьуматила продуктаги. Гьанже аз нижесинги тӀарикъат кьолеб буго. Гьаб бугила Къадирия тӀарикъаталъул шайх вугила гьанив, цо цӀарги бугила ГӀабдулкарим Кассазани. Цинги гьеб тӀарикъат кьолеб буго нижехъа. Нес отказ берищха дуре щвара гьабаца. Цинги гъоб тӀарикъат кьолев чи устар гьечӀо, гъосул зам буго. Цо салатги букӀана, цо нахӀви сарфалда рекъолар гӀадинаб. Гьав витӀуна гьанже гӀарамаз гьалиб батун диеги васасеги кӀудияб ижазал кагъат хъвана гьаз. Гьаниса бида хӀалкӀарал муридзаби гьарейилан, цинги тӀадехъ дуре рачейилан гӀемералин абун. Гьаниб гӀебеде щвараб мехалъ, устарас ине ккеларищ гъасухъа ана цинги, савлугъасда махзуру хӀизабалда. Аллагь, гьанже гьеб духъайнаб ишбиралка гурин, кутакаб кагъат кьун нижехъ гьадинаб бакӀалде щвайин абун. Гьанже вахъ вачӀана гьав вахӀила, гьеб бакӀалде ккун ватила гьав, жинди хукӀалин, осо чачана мурид адамилан абун. Цо заман тӀагӀанила гьав, вачӀана заманаса тун мегежги бугила, бицунеб хабарги батӀияб бугила. Цинги шайхли абулев вукӀун вугилаха гьав. Ас цинги щиб гьабун бугеб? Доб нижехъе кьун букӀана тӀехь, мугӀжизаталин хъвараб тӀехь букӀана, гьанисе нусаб къазабураб, гьанисе карансеб нухсаб къазабураб, цинги жал хъвараб, гьаниса цӀалияб матлар гъоб. Гьанже гьеб жо букӀун батила хасухъги, гьас цо чи хвезабун буго, жинца чӀаго гьавилинги абун. Гьанже чӀаго гьавизе кӀвечӀеб мехалъ гьас аму, асда цинги гьаниго бакьин абун вачӀун гьечӀин гьавин абун. Гьезул гъолзул гӀагарлъи тейищ гъалдаса хӀинкъун тӀурун вуха, часаналаса нахъе. ГӀемерал заманги ван цо заманас вачӀанила, цо лъикӀ вугила, къачӀа-къадар чугила галстукги барав. Жуж лъачӀищ дунявли вилас. ЛъачӀин валайнам, жугин адаминав. Цо дипломатги букӀанила гъосухъ, цинги кӀиявго берги гъолда тӀад букӀанила гъосул, доллар цӀун букӀантилин гъоб. Гъоб жиндихъе вачӀинги гъосул цо след, шад тӀайинабизе гӀадин вачӀарал гӀадин кканила жинда гъоб. Гьеб бакӀги букӀун батила, гьел жугьутӀаз бакӀ батин амна СагӀид Амин гьеб мехалъ. Гьеб жугьутӀаз букӀун батила гьеб тӀарикъаталъ гьел чагӀигинаб. Диналъул вацал, гьедин-гьединабги бакӀ буха, балагье мун нилъее кьунги нигӀмат бихьизе. Гьел чагӀи, гьанже гьезулги цо дагьаб бицине ккела гьел чагӀи, гьел батӀиял чагӀи руго гьел. Гьанже эзда метерсе хадусеб букӀине буго жо, цебего лъалеб буго эзда. Гьел гӀелму мукашафин абун гьел чагӀи, гьелъул агьлу буго гьел, цинги гьаб яса къабулги гьабулареб. Масала, Меселас МухӀаммад Афандиясда ГӀабдулхӀамид устарас амму хадуб гъосухъ изну кьезе ракӀалда гьечӀеб заман хагъуб. Дов ХӀасан устарасдагила, дов Дибирас МухӀаммадигила, дов жо кканилаха. Дов хӀукуматалъ гьадин гӀакъуба гьабун жайин лъичӀ хадуб, гӀакъуба гьабичӀ хадузе. Нилъ дол чагӀи гурилаха, дов жо нилъее букӀине нилъ дол чагӀи гурила, абун амму гъосда. Гъоб букӀана гъосул хӀукуматасе хӀинкъичӀо вукӀине гъоркьораб, гъоркьго къачӀа-къатӀалеб рагӀи гъосе абураб. Цинги гьединго нилъеда лъалаха, СагӀид Афандил цӀар бахъиялда цебеяго букӀана ЧӀекӀаги рагӀулила аварагасул расин авар хабар. Гъобги букӀун буго динги гъодинан СагӀид Афанди вахъине вукӀинал хабар. Гьеб гуребги, гӀезегӀан гьезул ТӀоцебе гъоб нилъеда тӀарикъа лъалареб махалъ ГӀабдурахӀман хӀажиясан гӀемерал караматал руго халкъалда лъалел, гьанир рицараха, чанго батӀи-батӀиял, гьанир рицунел лъалелги ратила гъол. Гьанже гъол кида рукӀине кколарелъул гъол, гъол загьир гьабизе гъозе ихтияр букӀунарелъул. Лъицанги нилъер ишкал тӀагӀараб къайдалъ баянги гьабун бугелъул, гьанже нилъер гьаб гьаниб даимлъаги гьаб Аллагьас. Аллагьас даимлъаги гьаб. Аб даимлъула аб нилъеца адаб гьабун, нилъеца шукру гьабунани. Гьаб цеве хварас абураб къайдалъ нилъеца муридлъиги гьабунани, нилъеца цинги лъайги тӀалаб гьабунани, гьаб эркенлъиялда рекъараб пайдаги босанани, гьаб гьаниб букӀуна. Амма нилъеца гьабичӀони, нилъер гӀайиб кканани, гьеб гьедин гӀадат буго Аллагьасул нахъе босулеб. Гьанже киназего нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, гьаб дин ислам лъазеги гьабизе, гьаб цинги нилъер хадурго наслуялъе кьезе, гьел чӀахӀиял чагӀазул адаб-хӀурматги гьабизе, гьединаб къайда хьвадизе Аллагьас тавфикъ кьеги диеги нужееги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагь ТагӀалаяс ракьалда инсан бокьухъе хьвадизе вичарав гьечӀо. Вехь гьечӀев гӀи-боцӀи гӀалхуда гӀадин гӀадамал хьвадизе данде кколаро. Динул исламалда ракӀчӀей гьечӀони, кӀал-мацӀалъул гьури гьабаун мансур. Гьаванавс бергьарав багьадурасе буракъ рекӀаниги хӀурият киса. ХӀасадалъул цӀурал курмулги росун, курубиюназугӀан гӀибадат гьаби, гӀамал хъварал кагътал цере рахъиндал, цинги гӀарасаталда лъала хӀакъикъат. ХӀоринир къуркъбиги къвакъвазе тӀамун, къадалъе рорчӀула хӀорай жий борхьал, къадакку тӀанчӀазе маргьуги бицун, цурдуз нух бахула гъудузде гъорлъе. Дие бокьилаан гьаб ракьалда тӀад кьалде нуцӀаги къан рекъел цӀунизе, рагъул базабиги чӀунтизе риччан, чӀагояб халкъалъе рахӀат гьабизе. ХӀалимав вугелъул къудратав Аллагь, къисас босулезде гӀедегӀуларо, гӀадилав вугелъул сайидги гӀабдги, гӀалам бижарасе батӀалъи гьечӀо. ГӀакълуялъул къадар роцаде щвечӀес щиб пайда босилеб гӀелмуялдаса? ГӀелмуги щвечӀони, гӀакълуги гьечӀони, гьесул фатваялъ халкъ цӀадабе гъола. ЦӀа рекӀун хадуса свине гьабизе бигьа букӀунарин кантӀе гӀадамал. БетӀер унтилалде къараб лъикӀ бугин, лъикӀ ургъи киналго канлъи-лъай бугел. БачӀин хӀакъаб амру ричӀалъаниги, гӀакълу-лъай бугезда аскӀоб бихьула, иман гьечӀев ахӀмакъ божичӀониги, буго алжан-жужахӀ ахираталда. Балагьал гӀемераб гӀасруги лъидал, гӀедегӀуге, вацал, ццидай бокьухъе. Ццин бахъаравщинас питна гьабуни, гьелъ щивасул рокъоб магӀарухъ лъолин. Щибаб алаталъул хаслъи букӀуна, хаслъиялда рекъон багьаги чӀвала, бечедас, мискинас ресалда рекъон босула, бичула, даран гьабула. Дармида лъолареб, багьа чӀвалареб, бокьарав чиясе чӀобого щолеб, щун хадуб гурони къимат лъалареб, метералде тоге тавбу гьабизе. Разилъаги. Гьанив СагӀид-афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, МажмугӀатул Фаваидил абулеб тӀехь кодоб босанани, гьеб тӀехьалда жаниб гӀакъидатги буго, фикъгьиги буго, тӀарикъатги буго, цинги исламалда жанир раккулеллъун ругел, батӀи-батӀияллъун ругел течениябазул гьезулги баян буго. Гьев СагӀид-афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, цинги нилъее кьун бугеллъун бугеб гьаб кӀудияблъун бугеб, гьесда нилъее тӀибитӀун бугеллъун бугеб гьаб сурпаялдаса нилъеца пайда босулеб гьечӀо хӀакъикъаталда. Гьев СагӀид-афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, жинцаги гӀемер абулеб жо буго, жинца цо чанго суал бачӀараб мехалъ, гьеб суал баккиялъ букӀанила жинца гьаб тӀохода аб суалалъ жаваб кьун, цӀалулел гьечӀила гьадин нилъеца гьел тӀахьалилан. Гьал тӀахьал цӀалулелани нилъеца, цинги нилъее жакъа къоялъ хасго тӀибитӀун бугеб жо буго хвел-хобалда хурхаралъул масъалаби. Цинги гьеб цоги чиясул рагӀиниги гьадин-додинал сверизабизе бегьила, цинги шаригӀаталдаса, хӀакъикъаталдаса кьуличӀеб битӀараб нухалда ругеллъун СагӀид-афандиясул рагӀаби хвел-хобалда, ригьин-цӀаялда, как-кӀалалда, кинабниги жоялда, закат-сахӀалда хурхун баян гьабун цевелъун гьечӀищ нилъее гьал суалал. Цинги гӀемерав чиясул рукӀуна масъалаби, Хасго хвел-хвалда хурхун, хасго гьидил мухъалда битӀахъараб жо буго садакъа-хайраталда тӀасан. Цинги садакъа-хайрат бегьуларин, цинги гьеб жо гьабугейилан абулеб гурелъул бугеб, садакъа-хайрат гьабейилан абулеб буго кинаб къагӀидаялъ? ШаригӀаталъул нухги цӀунун, хварав чиясул фаризаяб какги, кӀалги, закат-сахӀги, хӀаж-гӀумраги, цинги надру-кафаратги гьезулги тӀуран, цинги нахъа ругел ятимзабазул, бесдалазул боцӀиги, цинги кваначӀого, гъозул боцӀиги батӀа гьабун, кьейилан абулеб буго. Гъоб жо буго СагӀид-афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, МажмугӀатул фаваид абулеб тӀехьалда цӀакъ баян гьабун. Нилъер ишкал ккараблъунги суалалъул цинги цӀакъ баянго рехсон буго гьаниб жаниб. Цинги сигарет бухӀиялда хурхун, бокьараб масъала, гьале гьаб масъалаялдаги гьаб буго нилъеца, нилъеда батӀа бахъизе лъугьингутӀиялъ, цинги нилъеца адаб теялъ кьурал суал рукӀаниги цо пуланав чиясал, мисалалъе, сигарет бухӀиялда хурхарал рукӀаниги, хвел-хвалда хурхарал рукӀаниги суалал тӀарикъаталъул устарасе кьогейилан абула. Кьурал рукӀаниги, нилъее гъозул суал кьей нигӀматлъун ккун буго. Гъоб суал гъоз кьеялдалъун устарас нилъее баянги гьабун, хӀакъикъат нилъеда цебе лъун буго. Гьеб жо нилъеца, гьеб жоялъ пайда босизе къваригӀун буго. Хасго гьаб вагьабиятил абулелъун буго жоялъул хӀакъикъат нилъее кутакалда СагӀид-афандияс баян гьабун буго гьаб тӀехьалда. Цинги СагӀид-афандияс жинцаго абулеб рагӀиги буго: нужер вагьабиял щал чагӀийилан нужеда лъачӀунани, бичӀчӀичӀони нужер жо кколарилан абун. Гьединлъидал цинги гӀемерал бусурманчиясда жиндир гӀумруялда дандчӀвалел масъалаби жанибе тӀехь буго, гьаб тӀехьалда кӀвар кьезе къваригӀун буго, диналъул вацал. Цоги, «Ассалам» газета хъвеялъул хӀакъалъулъ, «Ассаламги» «Нурул Исламги» газетаби хъвеялъул хӀакъалъулъ, цинги гӀемералъун бугеб бицунеб гӀемераб жо букӀуна, СагӀид-афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, жинцаго абураб рагӀи буго, жиндица щибаб нумер цӀализе цӀалулел гьелъул, цинги жиндида гьелдаса пайда босизе жоги батулел абун. Гьадинаб гӀилмуги бугев, гӀамалги бугев, истикъаматги бугев, цинги чияс пайда босулеб бакӀалда нилъецаги босизе ккеларищ гьелдаса пайда? Гьав газетал жаниб жакъа къоялъ нилъее, цинги нилъер бацӀцӀадавлъун вугев СагӀид-афандиясул ирсилав АхӀмад-афандиясул тӀарикъаталдаги ругел, цинги гьесул нухги ккурал рацӀцӀадавлъун ругел гӀалимзабаз росун, рацӀцӀадал тӀухьдузаса росун, накълабиги хъван, накълабиги рукӀуна, суалалъе жавабалги жалги гъора хъван. Цинги хъвалел статьябиги бацӀцӀадал тӀухьдузул, агьлу-суннаталъул гӀакъидаялда ругел гӀалимзабазул тӀухьдузаса росарал рукӀуна. Гьунилъа гьаб «Ассалам» газеталъе уже хъваялде цо дагьаб кӀвар кьезе къваригӀун буго нилъее цӀалиялде. Хъвай гуро мурад бугеб. Мурад буго, цинги «Ассалам» хъвайилан абиялдаса мурад буго, гъоб «Ассаламалда» жаниб бугелъун жо нилъеца цӀалун, гъолда гӀамал гьабизе букӀине. Гъоб цо чиясул гьабулелъун буго жо ихласалда, Аллагьасе гӀоло нияталда букӀин кьола сунца гъолъ кьолебго хӀасилалъ. Жакъа цинги СагӀид-афандиясул, къаддасаллагьу сиррагьу, истикъаматги рацӀцӀалъиги цинги жо нилъеда бихьизабулеб буго халкъалъ, халкъалъ къимат кьолев чи вуго СагӀид-афанди. Нилъеца цинги кӀалалъ бицун гьадин къимат кьечӀонаниги, СагӀид-афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, гъосул цинги истикъаматги, шаригӀаталда витӀун чӀейги, цинги жагьилавги, гӀамиявги, капуравги, бусурманавги чиясдаги хӀалги рекъезарун, берцинаб тӀабигӀаталдалъун гьагъал чагӀи исламалде цӀазе, битӀараб нухалде цӀазе, гъосул букӀараб гьунарги нилъее берда бихьараб жо буго. Аллагьас тавфикъ гьабеги нилъее, нилъеего батулеб куцалда гьел, цинги СагӀид устарасул тӀухьдул цӀализе, гьелда жаниса камураб жо щибниги жо гьечӀо, диналъул вацал, гьеб жоялда кӀвар кьезе къваригӀун буго. Гьанже нилъеца рагӀи кьолеб буго СагӀид-афандияс. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас гьаб данделъи нилъее баракат щвеялъе сабаблъун гьабегиха. Цинги киназул гьаниб бахъарабалиги азар-азар бахинаги гьабун, азар-азар мунагьалги чурун, азар-азар лъикӀлъабиги хъван, ГӀарафалъа хӀажизаби гӀадин, мунагьалъ рацӀцӀалго тӀадруссун сабаблъун гьабеги. ХӀакъикъаталда гьаб, цинги Шамилил район абунигиха гьаб мухъ. Жиндир заманалда кутакаб гӀемер баракатги букӀараб, баракатал чагӀиги рахъараб, цинги гӀемер чагӀи пайдаги щвараб гьедин район, гьединал ракь, гьединал улка буго гьаб. Иншаллагь рахӀман, гьадиналъун букӀинин тӀаса инарин нилъер Аллагьасе кколги буго. АхӀив ХӀасан-афанди, къуддасаллагьу сиррагьу, МухӀаммад ГӀариф-афанди, ХӀабибулла-хӀажияв, довехун ГӀасаса ГӀабдурахӀман-хӀажияв. Нилъер цӀарал рикӀкӀинчӀони кинал гьанив тӀидив, кӀудияв, довехун ХӀамзат-афанди, гӀурив ХӀусен МухӀаммад-афанди. Гьал киналго гьал машаихзаби рахъараб район буго гьаб. Цинги гьединго гьале МухӀаммад, гьедин МухӀаммад-хӀажиясги абуна гъоб, СагӀид-афандиясги жинцаго абулаан, жиндир умумул гьаб Гьидрил ракьалдаса рачӀараб гьечӀарин абун. Гьединаб баракат бугеб район буго гьаб, иншаллагь рахӀман. Гьаб баракат гьадин нахъе хутӀизе кканани, нилъеца ГӀусман-хӀажияс абухъе гьабизе кколеб хӀалтӀи буго гьаб нилъер бачӀунеб гӀелалда тӀад. Щайин гьаб 90 соналъ хӀукумат биххизанги, хӀукумат биххун хадусалги, гьаб, значит, гъоб заманалъул умумулха регӀичӀо лъималазе букӀин кколеб тарбия кьезе. ХӀукуматги биххун, хӀукуматалъул хӀалтӀиги кодоса ун, магӀишат хадур рекерахъизе ккун, цинги биххи-хичараб заман букӀун, лъимал тӀагь кӀварачӀун хутӀун, гьадин гьоркьоб заман ана нилъер. Гьелцинги гьеб заманалъан пайдаги босун, вагьабиясда гӀезегӀан нилъер гӀолохъаби рохьахъеги рачана, кӀалахъеги рачана, гӀемерав сахав-сахав чи гъоз мекъса ккезавун ракьулъги лъуна. Гъоб букӀанаха гъоб заманалда нилъер гӀелму кьезе, лъимал битӀараб нухалде куцазе тӀуризе рес гьечӀолъиялъ, гъодин мекъса ккезе ресал цӀикӀкӀун гъодин ккараб жо. ГьанчӀ Аллагьас нилъее нигӀматлъун кьун, цинги гъоб гьаб заманго гӀодобе биччана, мадрасаби, машкӀидал, гӀалимзаби гӀемерлъана. Гьелъ жакъаги нилъеца гъоб цебе араб упущение, гьоркьоб араб пробел бацӀцӀине букӀине нилъеца лъимал цӀализаризе ккола. Щайгурелъул, рачӀикӀасезул дорас унималъ нужеда рихьулатил ахал, нужер гьанирги гъоркь. Цинги киналъе гӀемер ахал ахихъабаз лъалеб жо буго, гьитӀинго гъветӀалъе тарбия кьунани, гьалъулъ лъугьуна гӀураб мехалъ пихъги кьолеб, пайдаги кьолеб, тӀагӀамаб гьуинаб пихъги бугеб гъветӀ. Бухъани гъоб, ракь бани гъоб, лъалъани, гъолъие хъулухъ гьабуни, гъолъ пайда кьола. А бокьухъе Аллагьас бижухъе танани гъоб, нилъеца щинаб хъулухъ гьабичӀун, заз хъарахъалдаги сорун, цинги аскӀос унчиясул рекӀел бихъулеб, кверал бикӀанцӀизаралъал хъарсунеб, гъодинаб пайдаги гьечӀолъун гъветӀалъул. Гъодин нилъер лъималги, диналъул вацал, гьаб гьитӀинго куцан, тӀад хӀалтӀун, гьезие исламияб тарбия кьун, гьезие цинги нилъер умумул, цӀар рагӀарал умумул щалали гьезда бичӀчӀизабун, гьедин куцани, иншаллагь рахӀман, нилъер гьаб баракат тӀаса никиб унеб, жеги цӀикӀкӀун щвезе буго. Гьелцинги бищунго кӀвар бугеб жоялдаса ккола нилъеда нилъер умумул кӀочонгутӀи. Щай, умумузул адаб, къадру-къимат лъималаз жаниб лъезе ккола. Вагьабиязул бищун кӀудияб гъоз хӀалтӀизабулеб ярагъ букӀана, гьел цере рукӀарал имамзабиги, цере рукӀарал шайихзабиги, жидерго эбел-эменги, щибниги пайдаги гьечӀел, щибниги ургъел, лъе щибниги хайирги гьечӀел, цо рукӀарал хун арал чагӀилъун ккезари. Гъоб жо нилъеца лъималазе гьадинан гьитӀин къвасар тарбияги лъун, тарбияги кьун, гьал машаихзабазухъ бугеб рокьиги, тӀарикъаталъун бугеб рокьиги, устарзаби рокьиги лъечӀони, кӀудияб хосал лъезе кӀоларого. КӀудияб мехалъ, гъозулба нилъеца чӀобого тараб гьаб, свято место пусто не бывает, абун росасаги. Нилъеца чӀобого тараб гьаб гъозул устарзабазулдехун бугеб рокьи лъезе кколеб букӀараб бакӀалъ, рачӀун гьабица жидерго рокьулъул жаниб. Нилъер рахъ лъималцинги цо гьадинца балагьиялде, цоял рохьоре ун, цоял кӀалахъе ун, сесалде ракьулъун ратула. Гъоб лъимални къосин, цинги БетӀергьанасул хӀукму къадар букӀунаниги, щиб хъолда гьабили къадар радизе ккеларищха? Жиб гъоб Хизри гӀалайгьиссаламасул, Муса гӀалайгьиссаламасул къисалда жаниб, нилъеда лъалеб жо буго, Хизри гӀалайгьиссаламасул гьел берцин гьитӀинав васандулев вас кквезе ккун чӀван рехана. Расги гӀайиб гьечӀев васха. Гьанчи Мусаца цинги гъолда инкар гьабун, я васавила, щибниги гӀайиб гьечӀев чи чӀванилан цин абулеб гъосде. Гъос цинги гъосул гьаб бугьналги бахъун бихьизабулеб гъосда. Ва бахъун бугоанила гьав чи вугин, вукӀин вугин кафурав чи, киданиги Аллагьасда божуларев. Гъос абулеб буго, гьав лъимадул эбел-эмен ругел лъикӀал чагӀи. Амма гьав вас квешавги лъугьун, гьав квешав васас гьал эбел-эменги квешлъиялда рачине ругила. Гьекъеб букӀана, гьедин рачин рес букӀана гъол. Гьелъ Аллагьас гьавги нахъе вачанила, гьасул валъас гьазие лъикӀал лъималги кьезе ругилин абуна гъос. Бихьулищ, лъикӀал эбел-эмен ругонигицин, лъимал квешлъараб мехалъ, эбел-эмен квешлъиялда цӀала гъоза. Гьелъда бихьулеб жо буго чанги росабалъ. Цин квешал чагӀи жедер росулъ рукӀиналъ, гьалги рахчун, гьалги ккун, гьазие гӀайиб беччачӀогун, гьазул рахъги цӀунун чӀолеб къайдалъ бихьула гьаб жо. Гъодин бегьулароха. Ще цо чи квешлъиялда унев, нилъ киналго тӀаде рекъезе бегьилищ гъолда? Квешав чи квешав чи вуго, амма жамагӀаталъ, халкъалъ, гӀагарлъиялъ, гьудулзабаца гъов жо квешлъиялда квешлъинавичӀони, киналго квешлъиялда гӀахьалчагӀи ккеларищ? Гьецин, диналъул вацал, гьал гьанир рахъал киналниги машаихзабазул хӀурматаллъун Аллагьас нилъее кьеги, битӀараб нухалда тӀоритӀине кьеги нилъер лъималазеги. Гьанже дун гьитӀинав чи рокъов дида эмен ватана гӀадатияв бусурманчи. Халкъ росулъги цо хӀукуматалъул цинги гъой ГЭСалда хъаравуллъун хьвадулев, цинги гӀадатияв бусурманчи вукӀана гьев, цинги щибниги халкъалъ батӀияб тӀолъиги гьечӀо бихьизе. Амма гьесухъе гьев хӀакимчи вугинчӀониги, гьесухъе Дагъистаналда ругщинал хӀакимзаби рачӀана. Гъов бечедав-чиги вугинчӀо, 90 гъурущ харжалъе бачӀуна нусие хӀалтӀулев валъан гъов заманалда. А Дагъистан ругщинал бечедчи гъосухъе вачӀана. Гъов къачагъ вугинчӀо, Дагъистан ругщинал къачагъги гъосухъ рачӀана. Гъов гӀалимчиго, гъос абун гьанже гӀалимчи гурин абун, ай, къватӀир цӀаларав, цинги дипломалги ругел доктор вугинчӀо, Дагъистан ругелги къватӀир ругелги гӀалимзаби гъосухъ рачӀана. Гьанже гьаб жо БетӀергьанас хӀикмат гьечӀищха, Сайфул къадияс абулев, къуддиса сирругьу, гьаб магӀна бугеб жо хъвалеб буго гъос, Аллагьасде цо лагъ вокьараб мехалъ, жиндие мутӀигӀлъун, жиндие гӀибадат бацӀцӀад гьабун, жиндие тӀагӀат камил гьабун, лагъ вокьараб мехалъ, гьев чиги лъугьараб мехалъ, гӀадамал Аллагьасде ахӀиялъ агьлулъун, халкъалъе пайдаялъе, халкъ диналде ахӀизе агьлулъун лъугьараб мехалъ, Аллагьас гьев чиясулъ лъолила гьайбат. Аллагьас гьев чиясулъ лъолила гӀадамаца кӀодо гьави. БетӀергьанас лъолила гъоб. Гьев чи хани гьечӀониги, ханзаби гьесул кӀалтӀе рачӀунила. Гьев чи бечедав чи гьечӀониги, бечедчиги гьесухъ рачӀунила. Гьев чи гъачагъ гьечӀониги, гъачагъинаб рагӀи гъобе гьечӀо, нилъеца мисалалъ босун абулеб бугеб, элги гьесухъ хьвадулила. Гьалъ магӀна бугоха, БетӀергьанасде лагъ мутӀигӀлъани, гьав БетӀергьанас гьасда цоги щинаб махлукъ мутӀигӀ гьабула. Дол рачӀарал хӀакимзабасанги, бечедчагӀасанги, гъачагъасанги, цогиясанги жиндиего дуниялалъул магӀишаталъе щибниги пайда босарав чи вугев эмен. Гъол гьагъадалъ гьагъал чагӀи Аллагьас рачӀунарун гъосухъе. Гьав жо букӀана карамат. Цо чи вачӀана даргиязул миллаталъул, цо гӀалимчи вачӀана гъосухъе. Гъос гъосда абуна, дудайила мун чи устар ватани, жинда карамат бихьизабейила дуца. Мун устар вукӀин хӀакъ гьабулеб, карамат бихьизабейила. Гъос абун цинги гъосда, жив вукӀанила вехь, жив вехь вугила, ачиязги ялги вехь вугила жив. Дида лъаларев, дунго лъаларев. Мунад кӀудияв гӀалимчи жиндихъе вачӀин, гьеб гӀеларищ дир караматлъун? Гъол цинги гьал машайихзаби хӀаяталда гъос щай халкъалъ кӀодо гьарулел? Гъос щай гъозухъе гъодинал чӀахӀиял-чӀахӀиял цо хӀакимзабиги гъоги рачӀунел? Щай гурелъул, гъоз Аллагь кӀодо гьавун. Лагъас Аллагь кӀодо гьавулани, Аллагьас лагъги кӀодо гьавула. Гъов кӀодо гьавураб мехалъ, гъов халкъалъ кӀодо гьавула. Муса гӀалайгьиссаламасдехун илбисалъулъ унго рокьи, илбисалъ рокьулев унго. Щайин абураб мехалъ, Аллагьас лъун буго гӀадамазул рекӀелъ Муса гӀалайгьиссалам вокьи. Гьелцинги, диналъул вацал, гьал машайихзаби нилъее рокьи гьебгӀан кӀудияб нилъее талихӀ я дуниялда гьечӀо, гьелъ нилъ ахираталда хӀалда рачуна щинаб шарилъи гьечӀогун. Аллагьас нужер гьаб ракьалъеги, гьаб улкаялъеги, жамагӀатазеги, гьединго Дагъистаналъеги гьал машайихзабазул баракат даимлъаги, цинги гьазул баракат щолелъе хьвадизе, нилъее гьаз гӀалимзабаз бицараб гӀадинан, гьелда рекъон хьвадизе тавфикъ кьеги, гьединго дуниялда ахираталда даим гьариги. Амма СагӀид-афанди вукӀа цогияв устарзаб церес вугин абун, гъоз нахъ тарал малъунзаби ругелъул, гъолъухъ шукруги гьабун, гъолъухъ Аллагьасе реццги гьабун, гъозда аскӀор чӀун, гъозул адаб ккун, гъозул нух цӀунун, гъол рокьун, гъозул адаб гьабун хьвадизе ккола, нилъее тавфикъ гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.